chúng riệp xuống khi nhóm mình sẽ cái đây riêng riêng nát đại bàn khơi nè tầng ọc nền nơi khổng còn lại ní xôm xóa cúng một căn sạc khá xa lá xâm rạp cả nạc mạc xa lá riêng ai lời nâng dương thư bị thi cổ rụp tông chiết môn nâng dương chạp đám thư kệ ca dễ bằng tỏ vì hạ đôi chìa bì vì lìa trong cao để dân bạn chụp chung kia nó vì còn long phật màu chìa dù rùi mà hơi bàn tay là nó dân mà chụp chung kia là dân làng vinh xôm xóa cúm trong buồn phải chìa riêng đại trong một chỗ rùm được nông tin đi xâm rập thuê sẽ đây thay cả bà trong chỗ rùm thuê sẽ đây thay cả xôm bằng pinh bò ra miên lưu đá đôi lưu công phong tài can bằng hai nhé ហើយកិច្ចការណាដែលអត់រាប់បញ្ចូលនៅក្នុងរបៀបវារៈហ្នឹងក៏អាចធ្វើសេចក្តីថ្លែងការណ៍ស្ដាប់បានដែរអត់អាចធ្វើសេចក្តីថ្លែងការណ៍បានដែរប៉ុន្តែយើងអត់អាចទទួលស្ដាប់ធ្វើការដោះស្រាយភ្លាមៗបានទេបើមានសំណួរគឺថាសួរទៅកាន់ប្រធានមិនមែនសួរទៅកាន់បុគ្គលផ្សេងៗនៅក្នុងកន្លែងនេះទេ ឥឡូវហ្នឹងជួយយើងចាប់ផ្ដើមអំពីការទទួលសេចក្តីថ្លែងការណ៍មកលើអ្វីដែលរាប់បញ្ចូលនៅក្នុងរបៀបវារៈយើងមានKaren អរុនសួស្តីខ្ញុំឈ្មោះKaren ជាគ្រូបណ្ណារៈនៅឯសាលារៀន High School គាត់គឺថាជាគ្រូធ្វើកិច្ចការនៅតាមសាលារៀនពី3កន្លែងឥឡូវហ្នឹងគាត់ធ្វើនៅឯសាលារៀនPoly គាត់ចង់ជជែកអំពីការរំលឹករំលឹកឡើងវិញអំពីការចង់បានបង្កើតច្បាប់ឲ្យបានប្រើទូទាំង district district របស់យើងគឺថាយើងចង់ជជែកអំពីគេហៅថាការប្រើកំប៉ុងឡើងវិញបន្ទាប់ពីយើងប្រើប្រាស់រួចទៅបានន័យថាយើងកុំប្រើហើយចោល dương trâu tài rô mật siêu bài prao prao kông bóng năng lãng vinh đôi chân dương trâu tài miền thung trâm trâu xâm rạp ở rẻ xa túc cứ thà xa lá riêng khá miền bánh hà lùm ba khăn ông ca prao prao rô bò xa lãng vinh năng khá khơi thà nơi tam xa lá riêng khá xa ọt dô lô tê ông bì rập biệp trâu prao kông bóng lãng vinh năng đôi chân này cứ thả dương trâu tại miền cam vị thị ọp rùm tại cán xa cứ thả dương khuyên thả chuôn cá xa lá riêng khá miền thông trâm trâu xâm rạp pra năng cả đôi cứ dương chào cặp bông năng vị ọt trâm trâu tại tam thông dương chọn pra thông năng xâm rạp tại rộp bó cặp bông xâm rạp pra lãng vinh tại bản nó mình mến chào xâm rạm tê đôi chân này cứ thả dương trâu tại vô chất tục đạm mình tên là khăn ông district rồi bỏ dương nâng khăn ông cả pra cầm bóng làng vinh bì bù ấy dương khuyên hai cái thà dương miên kẻ cả prang prai ná đại trâu chặt chánh thơ đôi chì mà hộp để sơ nhằm xóa nó cứ thà dương cả vinh cháu khuyên tế nè khá vô tự đọc cô để nhằm xóa nó tới chặt cháu nó khăn ông thông đại trâu pra xâm rạp tại pra cầm bóng làng vinh tại bản nông ហើយយើងត្រូវការអ្នកសមាជិកនោះដែលជួយឃ្លាំមើលដើម្បីធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺថាឲ្យសិស្សហ្នឹងចោលសម្រាមចោលកំប៉ុងហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវទៅតាមធុងហើយពេលខ្លះហ្នឹងវាលំបាកណាស់ដែលយើងពឹងពាក់អ្នកសមាជិកហ្នឹងច្រើនពេកគឺថាយើងចោលម្ហូបច្រើនណាស់ ដែលសិស្សញ៉ាំមិនអស់ណាដូច្នេះគឺថាយើងគួរតែយកម្ហូបដែលយើងញ៉ាំមិនអស់ហ្នឹងគឺថារក្សាទុកឲ្យវាបានត្រឹមត្រូវសម្រាប់ចែកទៅអ្នកខ្វះខាតទៅវិញនៅតាមសហគមន៍ហ្នឹងណាគឺថាយើងត្រូវការឲ្យមានទូទឹកកកត្រឹមត្រូវសម្រាប់រក្សាទុកម្ហូបហើយម្ហូបទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាយើងរក្សាទុកក្នុងទូទឹកកកដើម្បីចែកចាយទៅកាន់ជនខ្វះខាត ឃើញទេពេលវេលាគាត់អស់ហើយគាត់អាចជជែកបានបន្តទៀតទេ
បន្ទាប់ទៅទៀតមាន Pamela Winston ខ្ញុំឈ្មោះ Pamela Weinstein ខ្ញុំធ្វើកិច្ចការនៅ School District ហ្នឹងរយៈពេល29ឆ្នាំរួចមកហើយហើយក្នុងកិច្ចការទាំងប្រមាណហ្នឹងខ្ញុំបានប្រឹងប្រែងក្នុងការថែរក្សាគេហៅថាធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យសាលារៀនមានភាពស្អាតស្អំខ្ញុំមកទីនេះដើម្បីមកគ្រប់គ្រងសាលារៀនពណ៌បៃតងពីព្រោះឲ្យខ្ញុំចង់ធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺថាយើងធ្វើឲ្យវាស្របច្បាប់ហើយជួយសិស្សរបស់យើងឲ្យចេះថែរក្សាទឹកដីយើងមានក្រុមប្រឹក្សាជាមួយធ្វើកិច្ចការជាមួយក្រុមផ្សេងៗទៅតាមសហគមន៍ហ្នឹងហើយពួកគេបានធ្វើការស្ទង់មតិហើយនៅក្នុងការជួបជុំហ្នឹងគឺថាយើងបានទទួលមតិមកពីសហគមន៍ដែលមើលទៅឃើញថាវាអត់សមស្របនៅលើអ្វីដែលយើងលើកបង្ហាញនៅក្នុងរបៀបវារៈព្រឹកនេះដូច្នេះគឺថាចូលយើងពិនិត្យមើលទៅស្របទៅតាមច្បាប់កាលីហ្វ័រញ៉ាហ្នឹងដែលយើងអាចត្រូវតែធ្វើបានហ្នឹងគឺថាវាហួសពេលដែលយើងបានធ្វើរួចតាមមកហើយវាអស់ពេលកន្លងផុត10ឆ្នាំរួចមកហើយហ្នឹងណាគឺថាច្បាប់ហ្នឹងគឺគេតម្រូវឲ្យសាលារៀនយកការទុកដាក់អំពីការថែរក្សាសម្រាមត្រូវតែចេះរៀបចំប្រើរបស់សាឡើងវិញហើយនឹងមានធុងសម្រាប់ដាក់សម្រាមឲ្យត្រឹមត្រូវហើយគឺថាអត់មានធ្វើការយកចិត្តទុកដាក់អ្វីទាល់សោះដែលធ្វើឲ្យមានសម្រាមច្រើននៅតាមសាលារៀនហ្នឹងគឺថាយើងចង់បានឲ្យមានថាសដូចជាស្អាតស្អំសម្រាប់ដាក់ម្ហូបឲ្យសិស្សញ៉ាំហើយយើងចង់ឲ្យមានការទៀមទាឲ្យសិស្សគេហៅថាយកម្ហូបអាហារពីផ្ទះមកដោយដាក់តាមកញ្ចប់ត្រឹមត្រូវសំខាន់ទៅទៀតគឺថាច្បាប់ថ្មីនឹងគឺថាអវតតោងនឹងសាលារៀនតម្រូវឲ្យសាលារៀនប្រើគេហៅថាសម្រាមយ៉ាងត្រឹមត្រូវដូច្នេះយើងត្រូវតែបង្កើតច្បាប់ដើម្បីធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺថាកុំឲ្យមានការធ្វេសប្រហែសចោលម្ហូបអាហារនឹងវាច្រើនពេក District ត្រូវការមានបុគ្គលិកនៅតាមសាលារៀននីមួយនីមួយដើម្បីឃ្លាំមើលសិស្សនៅពេលដែលសិស្សទទួលម្ហូបញ៉ាំនោះណាហើយសួរគេទៅថាតើញ៉ាំចែកទេប៉ុណ្ណឹងឬក៏វាយ៉ាងម៉េចយើងចង់ទុករក្សាម្ហូបមិនឲ្យកវែងចោលដើម្បីជួយទៅកាន់អ្នកខ្វះខាតនោះចង់ធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺថាឲ្យវាសមស្របទៅតាមច្បាប់ដែលបញ្ជាឲ្យយើងធ្វើតាមលោក Miranda នឹងបិទបញ្ជូលបន្ថែមអំពីអ្វីតកតងនឹងការប្រើរបស់ឡើងវិញនៅតាមសាលារៀនហ្នឹងជាបន្តបន្តទៅទៀតបន្តទៅទៀត Diana Michelson ខ្ញុំឈ្មោះ Diana Michelson ខ្ញុំធ្លាប់មកកន្លែងនេះពីម្ដងរួចមកហើយខ្ញុំជាសិស្សរៀនថ្នាក់ទី12នៅឯសាលារៀន Poly ខ្ញុំមកទីនេះពីព្រោះអីក្នុងរយៈពេល2ឆ្នាំរួចមកហើយគឺថាគាត់ធ្វើការជាមួយក្រុមឃោសនាសាលារៀនបៃតងដើម្បីទៀមទីឲ្យមានការបង្កើតច្បាប់ត្រឹមត្រូវពីព្រោះយើងចង់ឲ្យមានដំណោះស្រាយតកតងនឹងច្បាប់គណៈកម្មការសាលារៀនខ្ញុំបានធ្វើកិច្ចការជាមួយលោក Rising លោក Miranda ហើយនិង Miss Mogi គឺថាខ្ញុំមានសេចក្តីអំណរគុណណាស់ដែលបានផ្ដល់សម្លេងទៅកាន់ពួកគាត់ឲ្យបានទទួលការដឹងឮពួកខ្ញុំបានសរសេរគេហៅថាកតែងសេចក្តីជាឯកសារដើម្បីផ្ដល់ឱកាសសម្រាប់ឲ្យខ្ញុំចូលរួមចំណែកជាមួយ Districtក្នុងឯកសារហ្នឹងគឺវាមានភាពអស្ចារ្យណាស់ពីព្រោះវាមានការបង្ហាញការតាំងចិត្តដើម្បីទៀមទាមិនឲ្យយើងទិញឧបករណ៍តកតងនឹង fossil fuel ទៀតទេយើងត្រូវការបំបត្តិចោលឡានត្រាក់ចាស់ចោលនោះណា
ឡានត្រាក់ចាស់ហ្នឹង វា គេ ហៅ ថា ផ្សែង មិន ល្អ ទេ វា បង្ហុយ ផ្សែង មិន ល្អ ទេ សូម អរគុណ លោក Miranda គាត់ ថា អ្វី ដែល គាត់ ប្រឹងប្រែង ធ្វើ មក នោះ គឺ ថា វា អត់ ទាន់ មាន ការ បង្ហាញ ថ្ងៃ ខែ ច្បាស់ លាស់ ថា តើ district នឹង មាន គម្រោង ការ ចង់ ធ្វើ អ្វី Quạt chẳng ở miền ca bằng ca chấp bắp nâng thuê sọp chấp bắp dạng trầm trừ. Quạt chẳng bàn ở miền ca bằng chế âm phí chấp bắp trầm trừ. Chẳng ở thuê ca plap đô rộp bọt chá chá nâng chào tư. Cô đáy cứ thà dương chẳng thuê dạng mấy cứ thà ở rừng dạ bì lòm phê chân nằm từ một tiết nữa. Cứ thà ở việc bọc gọp tư sọp chấp bắp đầm râu tiếng ốc nông ca bà thàm bà bô dạng sát xóm nâng. Quạt ai bằng hai mù là hết sắp giang cho ra nà, đại dương trái thư. Đôi chì, khổ nông được dạp bì học chất sập cho nam tầm mục tiết nộ, cho nam tầm mục tiết nộ, cứ thà thiết ác ca việc căn tại Prai Prul. Đôi chân này cứ thà, nế cứ chìa vây chìa mù là hết mùi đại quạt trong bạp thà dương trái tại kết cụ chặt cháy môn kỳ tư. Số thả tá dương nâng sọc chất thuơ khăn nông rạy dạp bê bà màn chân nằm tờ mục nốt tế. Dương quạt chọn bàn bê chạ chanh bị district này tới quạt nâng riêng chọn bà rạy dạ ca đò lõ xâm rạp ai phá ôn quạt chùm nón kào ý nội châu riêng chìa mùi. Bần tọa tờ tiết dương miên Ruthie, Ruthie Haste. Ruthie Haste. À rừng xuống sau đấy. Khi nhầm chung mô Ruthie Haste, quạt chia sẻ mà chức nông cọng khô sá ná sá lá riêng bài tòng. Quạt bàn chụp cả nạ kà mạ kà thả lơ nế bì bài đoàn rụi mà hai. Tăng bì chân nạ môn nó ná. ក្នុងរយៈពេល2ឆ្នាំកន្លងផុតមកហ្នឹងគាត់បានប្រឹងប្រែងធ្វើកិច្ចការជួយLBUSDដូចជាយើងឃើញហើយគឺថាទឹកសមុទ្រហ្នឹងវាចេះតែមានភាពប្រែប្រួលតាក់ទងនឹងផែកប៉ាល់ដែលយើងកំពុងតែប្រើប្រាស់ហ្នឹងណាហើយបញ្ហាមួយទៀតគឺថាផ្សែងកខ្វក់ដែលវាតាក់ទងនឹងជំងឺហឺត យើងដឹងហើយអានេះគឺជាបញ្ហាដែលយើងអត់ចង់បានសម្រាប់ឡងប៊ីស្ទេគឺថាយើងចង់ឲ្យមានការផ្ដោតសម្លេងជាច្រើនពីគ្រូពីមេដាបេដាពីបុគ្គលិកផ្សេងៗបង្ហាញរួមគ្នាសម្រាប់ធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺថារៀបចំឲ្យមានជាបរិយាកាសល្អនៅតាមបន្ទប់រៀនដូចជាដែលអាណាបានយាយរួចមកហើយគឺថាច្បាប់ដែលទៀមទីឲ្យមានហ្នឹងគឺថាវានឹងធ្វើឲ្យយើងស្របទៅតាមគោលដៅដែលយើងចង់បានក្នុងរយៈពេលឆ្នាំទៅមុខនោះ ដូចជាឡอสแองเจลส์ซานดิเอโกซีแอตเทิลហើយនិងកន្លែងទីក្រុងផ្សេងៗហ្នឹងគេបានបង្កើនច្បាប់រួចទៅហើយក្នុងការទៀមទាប្រើធម្មពលថ្មីដូច្នេះគឺថាចំពោះយើងគឺថាយើងនៅថយក្រោយគេដូច្នេះសូមឲ្យធ្វើការផ្ទេរទៅប្រើច្បាប់ថ្មីដើម្បីជួយសិស្សនិងជួយសហគមន៍របស់យើង ច្បាប់ថ្មីដែលយើងទៀមទាឲ្យបានហ្នឹងគឺថាឲ្យជួយសិស្សជួយមេដាបេដាជួយសមាជិកក្នុងសហគមន៍គឺថាមានសិស្សតែងតែទៀមទាបង្ហាញសម្លេងថាចង់ឲ្យមានការបង្កើតច្បាប់ថ្មីយើងបានទទួលឱកាសពិសេសនេះក្នុងការទៀមទាឲ្យអ្នកសាងសង់កសាងសាលារៀនទៅ បង្កើតជាច្បាប់សម្រាប់ជួយទៅកាន់សិស្សយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺថាចង់ឲ្យមានសុខភាពល្អនិងភាពអស់សប្បាយសម្រាប់យើងរាល់គ្នានៅក្នុងឡងប៊ីចបន្ទាប់ទៅទៀតយើងមានលោក Pete Marsh ជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះ Pete Marsh ជាជីតានៃចៅ3នាក់ខ្ញុំពេញចិត្តណាស់ក្នុងការជួយ district ហើយនិងសិស្សក្នុងការធ្វើឃោសនាសម្រាប់សាលារៀនពណ៌បៃតង
nhóm bạn lưu hai ông pi cái hai thà phiêu cứu thân á đại dương mình đang chứ mà ông pi na cút bò bài toàn từ ngày một nữa nè chia bị sai cứ thà việc tiêu tô nâng cao prà về trái về chia hai nâng cao prà thà về ca lời nâng khi ông chọn chế bản tích ông pi đầm lấy đại dương trời prà đầm trời bong tăng pi bay chân nam rui mà hơi nó cứ thà tầm lại để dương trời bóng nó bị chết tại sọ cho đôi chia dương khơi nhá cứ thà rốt dún kê thư dạng mấy cứ thà nằm bay si ao vị si sang tịch nó đó đôi chia Toyota Corolla chị đám đôi chân này cứ thà mà xin bao cả ai cả lại anh chị kran đam slot con chăng đá bởi sân chia dương pra cái hào thả tạm lạc nà sắp thang ấy nè cứ thả vì chết tạ tầm lấy nè vì chết tạ cao này đối chứ này dương trời tài chứa rô mà sưu bài chứ này bật đất cứ thả miền đầm lấy để dương trời bóng nó nè đối chìa lô pra rốt dương là kia sinh cái hào thả mạng Tesla nè khuyến tế vì mình pra sẵn tế đối chứ này vì pra à kia sinh tử vinh hai vì mình sâu ọc sơ hôi tiết chia chiêng nâng prà thái chạ sang bà chạy vì chia nạc khá kia thà vì ở toàn miên xâm rạp prà tì dương miên hai dương miên mà xin cụp cụn xâm rạp prà mà xin chùm nón đa vật xí sang trà ấn đó ná đôi chân này kia thà luộc bàn bằng hai rồi mà hai à vậy môi đại dương kia chạy kèm bì rập dồn nâng cứ làn trạc luộc chọn thuê cả bắt đầu một lưu à vậy đại dương thuộc bàn thuê cả phát bắt đầu rồi mà hơi nữa nè dương bị đọc chân nằm môn nâng dương pra rốt dương là kì xin đi tích tụi nà bàn tay mà tôi là lời đọc chân nằm cao một nè dương miên ca lùa rốt dương là kì xin đi nâng dạng chân cường đôi chân nâng làn trạc chẳng đai làn trạc nâng cứ thà cái chênh bì ca pra kì xin ní với nâng cứ thà về miền trâm tay mà bọn bì rồi cường tê nâng nông xa rốt ảm rích tàng mùl bần tay lời nâng dương bên krom hôn của bông tay phần lật làn trạc kì xin ní nâng chỉ trả ơn đôi chân này nạc cốt bì cầm bông tay bần đô bần đà hơi quạt ọc bì trời nì dì xôm ọc cún châm bù một cuộc tiếng phần mát đại màn mà châu rùm đảm bây thư sẽ kết thúc lãnh ca chi phí xe xa dương đăng ngay xa rồi bỏ dương tài anh tài một châu rùm thư sẽ kết thúc lãnh ca tăng bị chân mà phây cần lòng phật mộc xôm ọ côn đòi bàn lực bằng hàng chi dự bó chi mặt tệ mặt căn bụi dương mần mên trăm tại bụi kê thư ca ọp rùm bụi kê bụi dương tam ca phát đòn mặt tệ nốt tế cứ tha bụi kê châu rùm khăn ông ca riêp trăm chi đầm nà ca xôm ọ cún đòi miền ca dục chật tục đạ một lưu ca prang prai rộng bò dương xâm rạp bằng cao chế bạp thamay tẹt tô nâng tham bồ dương mần mên thư ní xâm rạp tại district tế cơ bản tay xâm rạp xa hạ cung tiếng srong phong dương miền cam vị thi lực bằng hành pi lực nơi khăn ông bật nịa hai dương nâng ở trong này bê chá rán khăn ông cam vị thi lực bằng hai mùi mùi nâng đôi chá nè dương nâng kia chết bằng thaym xôm xóa cúm chụp môn lục ọt thờ Arun Suosday, semasa kena kamakar salarian, Dr. Baker, hai nang niyuk dak nuam thanak le. Yung chup chum kenian ni, kenong chup kenian petol, hai nang tam rakyat YouTube. Cho yung cecek, ampi keka, da yung nang trak dasrai. Cứ thà miền bởi thiên bọt chế chá đại dương trời lực bằng hành khi nhóm nâng prang prang thư sân dàng ca bằng hành dàng khlây khlây vì bố ấy kết bọt miền trời lực bằng hành nâng vị chá dương nâng chế sọp tự tạm tùm bò hai khi nhóm nâng tục bíl phong xâm rạp xâm nuôi chlóng chlây cái đó
ខ្ញុំនឹងជជែកច្រើនហើយទៅជាបន្តទៅទៀតខ្ញុំនឹងអញ្ជើញអ្នកស្រីវីវ៉ាឲ្យគាត់មកចូលរួមជួយផង Away đại dương khơi nâng cứ thả dương nâng chơi chơi trong pi cùng rung thống xâm rạp xây ra thán nâng tám xả là riêng hai nâng chấp áp tiệ tôn nâng tham à bốn rùm tiền đầm nó xảy xâm rạp cả đọc bốn pi bởi chí riêng đại chìa mà chạp tế rùm tiền tốt có ca xâm rạp xâm nuôi chlong chlời dương nâng lực bằng hai âm pi với sọp tới tám nâng xây và than nâng tám xả là riêng dương chọn thuê dạng mấy cứ tha về tệ tôn nâng ca pra kỳ hạ thà thạ vi cá xâm rạp đọc sái từ lưu bánh hạ thẳng ổn nữ ai mà rong tiết cùng rung thống xâm rạp xây và than nâng tám xả là riêng sọ cắt kỳ hạ thà FMP យើងត្រូវការបុគ្គលិកច្រើនតម្រាំតែរៀបចំជាគម្រោងនេះបានដូចជាអាគីតិកដូចជាអ៊ីនជីនៀរហើយយើងមានបុគ្គលិកនៅក្នុងក្រសួងផ្ទាល់រួមទាំងយើងទទួលមតិមកពីគេហៅថាសហគមន៍ពីមេដាបេដាពីសិស្សដែលពួកគេមកចូលរួមពិនិត្យមើលអំពីគម្រោងហ្នឹងក្នុងការធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺថាដោះស្រាយទៅគឺថាឲ្យវាសមស្រប តាមសេចក្តីត្រូវការដែលយើងចង់លើកបង្ហាញជាអនុសាសន៍នេះគម្រោងតែមួយគត់ហ្នឹងគឺថាបើយើងបើកមើលទៅគឺថាវាមានក្បែរទៅ5000ទំព័រណាបើសិនជាយើងចង់អានឲ្យចប់ហ្នឹងណាគឺថាយើងលើកបង្ហាញជាចំណែកណាបាទគឺមិនអាចលើកបង្ហាញទាំងស្រុងបានទេដូច្នេះលោកនឹងបង្ហាញជាចំណែកចំណែក ស្របទៅតាមការដកស្រង់ព័ត៌មានពីគម្រោងនឹងឯងលោកសង្ឃឹមថានឹងលើកបង្ហាញឲ្យបានបញ្ចប់សពគ្រប់នៅទៅតាមគម្រោងយើងមានគម្រោងសម្រាប់តាំងបង្ហាញណាបាទដូច្នេះគឺថាដំណើរការរៀបចំគម្រោងយើងថាយើងធ្វើទៅតាមខែ ខែថ្ងៃហើយយើងចំណាយពេលប្រហែលជិតមួយឆ្នាំតម្រាំតែរៀបចំបានត្រឹមត្រូវនឹងពីព្រោះអីយើងត្រូវការក្រុមចំណាយផ្សេងៗមកចូលរួមពិនិត្យដូចជាក្រុមខាងផ្នែកវិស្វកម្មដើម្បីឲ្យគេមកពិនិត្យមើលថាតើគម្រោងដែលយើងចង់សាងសង់ឬក៏កែលម្អអគារនៅតាមសាលារៀននឹងវាមានជាលក្ខណៈរបៀបម៉េចគេមកចូលពិនិត្យគេផ្ដល់ជាមតិបង្ហាញប្រាប់យើង យើងធ្វើការកែតម្រូវព័ត៌មាននៅក្នុងគម្រោងនឹងជានិច្ចប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងលើកបង្ហាញនេះគឺថាវាអត់មានអីតកតងនឹងព័ត៌មានថ្មីៗទេដូច្នេះគឺថាតម្រាំតែបានរៀបចំជាគម្រោងត្រឹមត្រូវនឹងគឺថាយើងធ្វើការកែសម្រួលរៀងរាល់ឆ្នាំដូចយើងឃើញហើយគឺថាយើងមានបុគ្គលិកទៅពិនិត្យដល់សាលារៀនថាតើអគារដែលយើងមានគម្រោងសាងសង់នឹង វាមានលក្ខណៈយ៉ាងម៉េច ដើម្បីឲ្យគេពិនិត្យមើលធ្វើការស្ទង់វាស់ហើយនឹងផ្ដល់ជាមតិប្រាប់យើង សាលារៀនគឺថាបើកទ្វារសម្រាប់ឲ្យយើងចូលពិនិត្យ ហើយម្ដងទៀតគឺថាយើងទទួលមតិមកពីក្រុមវិស្វកម្ម លោកនឹងជជែកទៀតថាតើមតិដែលយើងបានទទួលនឹងវាយ៉ាងម៉េច ហើយយើងក៏មានបុគ្គលិកនៅក្នុងក្រុមឥឡូវហ្នឹងដែរដែលពួកគេបានធ្វើជាអនុក្រុមប្រឹក្សាណាស់សម្រាប់ផ្ដល់ជាមតិមកកាន់ពួកយើងឥឡូវហ្នឹងយើងជជែកអំពីគេហៅថាចំណែកនៅតាមគម្រោងសម្រាប់សេវាឋានសាលារៀនវាបែងចែកទៅជា7ចំណែក គោលដៅដំណើរការលទ្ធផលអនុសាសន៍របាយការណ៍ការធ្វើនយោបាយហើយនិងចំណេះទូទៅ គឺថាជាពិសេសយើងចង់ជជែកអំពីរបាយការណ៍សេវាឋាននោះគឺថាសរសេរទៅវាមានក្បែរ500ទំព័រពីដើមទំព័ររហូតដល់ចុងទំព័រនោះណាដូច្នេះលោកនឹងបង្ហាញទៅតាមស្លាយនីមួយៗឲ្យយើងងាយយល់
ដើម្បីឲ្យគណៈកម្មការសាលារៀនហើយនិងសាធារណជននឹងងាយយល់ដូច្នេះលោកជ្រើសរើសយកសាលារៀនមួយគេហៅថាសាលារៀន McKinley ដើម្បីបង្ហាញជាគំរូ Hi, miền chấm này xem tiết đây là cái hai thao bây giờ cái chơi tới việc căn tới chơi cái thà về miền rập bình châu nó không trong rập bài ca đại lục nâng bằng hàng lớp bị cứu chia bàn to tam cầu dương nâng cái chơi trong pi thà ta ngày một tới dương miền cùng rong trong thôi ấy khá hai ទីបំផុតលោកចង់បង្ហាញការទទួលស្គាល់ពីព្រួយគម្រោងតម្រាំតែរៀបចំបាននឹងយើងត្រូវការអ្នកចូលរួមចំណែកច្រើនគោលដៅនឹងគឺថាយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺថាយើងជជែកអំពីគេហៅថាការដកស្រង់ទិន្នន័យតាមជារយៈតាមជារបៀបស្មានសម្រាប់ការសាងសង់អគារឬក៏កែលម្អអគារទៅថ្ងៃមុខ ពីព្រោះអីយើងត្រូវដឹងគឺថាយើងធ្វើអញ្ចឹងគឺវាតកតងនឹងការចំណាយថាវិការម្ដងទៀតគឺថានេះគឺជាគេហៅថាការលើកបង្ហាញថាតើអ្វីសំខាន់មុនគេដែលយើងគិតគូមើលអ្វីដែលយើងអាចស្វែងរកមើលឃើញហើយបន្តទៅទៀតគឺថាយើងធ្វើនឹងគឺថាវាសមស្របទៅតាមបេសកកម្មនិងចក្ខុវិស័យផ្នែកសិក្សា យើងសាងសង់អគារយើងកែលម្អសាលារៀនគឺថាឲ្យវាសមស្របទៅតាមសេចក្តីត្រូវការរបស់សិស្សដើម្បីឲ្យគេទទួលលទ្ធផលជោគជ័យផ្នែកសិក្សាពិបាកណាស់គឺថាបើសិនជាខ្វះកន្លែងរៀនត្រឹមត្រូវគឺថាកម្មវិធីដែលយើងបើកផ្ដល់សម្រាប់សិស្សរៀននៅក្នុងសាលានឹងក៏វាមិនអាចធ្វើបានដែរវាមានភាពលំបាកច្រើន អញ្ចឹងហើយបានជាយើងត្រូវតែគិតគូរថាសេវាឋានរបៀបម៉េចដែលយើងត្រូវធ្វើសាងសង់នឹងឬក៏កែលម្អនឹងដើម្បីស្របទៅតាមសេចក្តីត្រូវការរៀនរបស់សិស្សហើយម្ដងទៀតគឺថាទំនាក់ទំនងពីសហគមន៍ទំនាក់ទំនងពីក្រុមរួមចំណែកផ្សេងៗគឺសំខាន់ណាស់យើងត្រូវការទទួលមតិពីសិស្សពីគ្រូពីមាតាបិតា និងសមាជិកផ្សេងៗដែលពួកគេផ្ដល់មតិមកកាន់ពួកយើងដើម្បីបង្ហាញថាអ្វីដែលពួកគេចង់បានចង់ឃើញកាត់ឡើងនៅតាមសាលារៀននឹងជាពិសេសតាក់ទងនឹងការសាងសង់ឬក៏ការកែលម្អអគារនៅតាមសាលារៀនឥឡូវនឹងចូលយើងពិនិត្យមើលបញ្ហាលំបាកតាក់ទងនឹងអគារនៅតាមសាលារៀននោះណាយើងដឹងហើយគឺថា ជាមធ្យមសាលារៀនទូទៅនៅក្នុង district របស់យើងនឹងមានអាយុ 67 ឆ្នាំដូច្នេះអាយុនឹងវាចាស់លក្ខណៈនៅតាមសាលារៀននឹងគឺថាវាមានបាក់បែកតកាលណាចាស់គឺថាបាក់បែកក៏វាមានស្របទៅតាមនឹងដែរដូច្នេះចូលយើងពិនិត្យមើលទៅយើងឃើញហើយ គឺថាជាទូទៅសាលារៀនរបស់យើងនឹងអាយុ67ឆ្នាំឥឡូវហ្នឹងគឺថាយើងឃើញថាមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំវាកាន់តែអាយុមានវ័យចំណាស់យើងត្រូវតែដោះស្រាយក្នុងការជួសជុលក្នុងការសាងសង់យើងឃើញទេគឺថានៅក្នុង graph ហ្នឹងគឺថាវាមានពណ៌ស្របទៅតាមពេលណាដែលសាលារៀនបានសាងសង់ ឆ្នាំណាភាគច្រើនហ្នឹងគឺថាសាលារៀនរបស់យើងនឹងបានសាងសង់នៅក្នុងទសវត្សឆ្នាំ40ដូច្នេះបើយើងគិតពី40មកទល់22នេះគឺថាវាច្រើនឆ្នាំណាស់មកហើយដូច្នេះគឺថាលោកសូមអរគុណចំពោះសហគមន៍ដែលបានបោះឆ្នោតទទួលស្គាល់វិធានការ Measure E សម្រាប់ឲ្យយើងប្រើប្រមូលថវិកានឹងសម្រាប់សាងសង់ឬក៏កែលម្អសាលារៀនយើងចង់ធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺថាកែលម្អសាលារៀននឹងឲ្យជាកន្លែងរៀនទាន់សម័យសម័យជឿនលឿនណាបាទដូចជាមានអ៊ីនធឺណិតមាន Wi-Fi អីសម្រាប់ប្រើយ៉ាងគ្រប់គ្រាន់អីចឹងទៅ
hỏi một tiếng dương trời tại kết cú phong âm bì châm nôn xa đại miên sọ chó hai nâng cả lãnh khá đại cái hai thà vì pra màn bàn cục gọn dương trời tại kết cú thà đòi xa tại bánh hà o nâng hơi dương trời tại song song xa lạ riêng ở việc xong sọp tự tạm với đại dương ai pra bàn này hai cứ chỉ LBUSD đại dương bên cùng rung thơ bị pru ấy cả cho chmua cả sọ chấm nôn sa cho chmua nâng vì ai cả làng không rẻ pil khay rứ có rẻ pil dù chăn năm từ một anh chẳng hai nó bị đại dương nước âm pi cả sang song sa la riêng dương trời tại kết na thà ta dương thơ dạng mấy cùng ao bị trả ơn pe cùng ao bị trù pe đòi mua hai thà vì admin cần lại sầm rập ao sa riêng ban này thà sợ ập tới riêng đòi mua lại thà chấm nuôn sợ thêm về tạch bê chẳng hai bạn thà sợ là riêng khá nâng cơ thà kì công phong tại thái xâm át nó tam cả lại rồi bỏ kì nâng xâm rạp tục ai sợ bảo chìa bản đồ hà xôn nâng bê chìa mùi khí nâng cơ thà bộ kê thôi cả kết cú âm bì cả sang song cả lãnh chi kẻ đã sử thạp bố xâm rạp bà bà tư thằng ngày mục hai một tiêu dương trời tại kết cú nâng bê nà dương sang song xả lá riêng cài lòng o xả lá riêng nâng dương kết cú âm bì sơ dịp hiệp chùm rô bì bà rù ấy krom sơ mà nè trời ca cả lãnh bà nâng khó khó bì khí nè lúc bình chất nà khăn ông cả kết cú âm bì rù biếp nâng ạ vì bố ấy nó bên là lúc chơi chơi mỗi crom architect, crom engineering nâng cứ thả kì thuê ca kết cú mơ thả ta cùng kết cú tại âm bí ca sang song xả lá riêng đại chỉ xả lá riêng bạn này ta riêng chom xả lá riêng nhàng mấy cứ thả ở việc xong xa rộp chỉ cần lại xa trời ca bà nâng khó khó bị khí nha đôi chìa cần lại xâm rạp xa miên bí ca rập hiếp vì bố sắp bị cả rập hiệp nâng khí trời ca cần lãnh trả ơn xâm rạp đà chênh chôl thôi đầm nào vì point A từ point B khi trời ca cần lãnh thống lọ hỏi ca nào cần lãnh thống nâng vì trời ca xã hội trả ơn xâm rạp sang song dương tăng tại kết cụ chiến nịch dương chơi chơi cho ông bị cần lãnh xâm rạp xa เรียนประกอบกรรมวิธีภายในอาชีวกรรมนั่นนะปิปรูไอ้กลายนั้นวิมีนประตูสำหรับมาซินเอาสหัสปลาโดยใช้กลายปลามาซินกลายประตูมาซินนั่งให้ได้ตรการกลายท้องหาโดยเจกลายสำหรับสักตัวเรียนจะมวยเนอะก็ทากอวิตรการกลายตัวเลี้ยพองได้สำหรับไอ้สักตัวนั่งเรียนจะมวยไอ้เหล่านั้นยังปิดดัดมือเตะคือทาดำนากานั่นคือทาเวียนเมียนใบจุ่มในโดยจะยืนคืนหายคือทาเมียนเนี่ยโจรวมประมาณเนี่ยนตามจุ่มในในมวยในมวยนั่นยืนมือนตามกระดาษลายนั่นตื้อยืนบาดเกะประจุมสำหรับคณะกรรมการเรียบจำกรงตุกนักน้องดิสกระบอกยืนนั่นนะหายยืนมีนมวยเทียดคือท่าเกตประชุมสำหรับกรมประชาปีกรมรวมจำนายเซิงเซิงคืนเทียดคือท่าประชุมแต่งปีจำนายนั่งยืนบานเพื่อมาดองมาดองนั่งใบเลิกหายเลิกตีมวยนั่งคือท่ามีนเนี่ยโจรวมนั่งอาศัยสปีเนี่ยเลิกตีปีมีนมาเพย์ผลบุญเนี่ยโจรวมหายมวยเทียดยืนบานจะเจออมปีกระดักการไปกรุ๊ปขนมเกรดไปจุ่มเตะโต้งนังกาปลาตกตู้เกอไอตมเนิบตมเนิบสำหรับเสนนั้นนะยื่นบานบาเกรดไปจุ่มนังปรำใบเลิกเมียนกรูเมียนการยาบุกกระลึกนังตามการยาไลฟ์เซมเซงเจ้ารวมหายเมียนเนี่ยเจ้ารวมแตงอ้อนังสามสับเนี่ยทอมรามมันนังยื่นติงตกตู้เกอไอได้จีระบอตมเนิบตมเนิบหมอกปลาในขนมถนัดนังยื่นตรายกาตะตูนมาเตะหมอกสั้นโดยชนะกระทายังคืนหายเมียนเนี่ยโจรวมอย่างนามันกระทานักยืงเมียนทางปัจจัยปฏิสัมรับเรียบจำสำรวจขนมเกตประจุมโดยนักขนมเกตประจุมนั้นได้กระทายังเมียนกรมฮุนอาร์เคเต็กมา
đàm bay phụ kia tự tu đạp mà tế hai bằng hai chi cùng rung để kết cu chọn sang song nè hai nâng chấp bập xem xây để dân trời thử tam rùm tiền à tùm hùng bằng tục riêng dạng mách tóc tu kể ai tùm nợp dạng mách để dân trời tình đã xâm rạp ao xa phra phra hai dân đọc xong à bò ra miên tiền ai mọc bì cùng rung thông ra bỏ dương. Bạn tọa từ tiết cứ thà dân mình cách phải chung xem xin tiết cứ thà phải chung cả nạc cam mà cá tệ tô nâng cá trô trung cứ thà miền xa miền krom xem xin châu ruộm nâng đàm bay bộ kia chơi chơi trong pi cá cục cồn phần này tham ở bốl cá riệp chom mà hộp à ha nâng cá đặc trình chun hai nâng nóng nâng cứ thà miền xa châu ruộm nâng đàm bay bằng hành chỉ trang sầm rạp bằng hành chỉ mặt tệ dừng bắt đầu ca ao bộ kia chỉ nét đắc nón không ca bên trên mặt tệ vì pro dừng trong bàn tụt can tại trang dừng mình trong rụng khan tế trong ao sát tục bị ao miền bị cột cron sầm rạp bên trên mặt tệ mình trầm tại phần năng tế cứ thay dừng bên là vậy time time sinh tiệt dương trong ban tập tuôn mà tệ xem xin đôi chia ca stung mà tệ tam rồi giờ online dương tăng bằng hai tam rồi giờ online nên là bây ơi xa thì là nạn nâng đó một chia mà tệ đại bộ kia dù khơi hai dương ban tập tuôn mà tệ một mình chỉ tràn tam rồi giờ stung mà tệ online nâng dương có ban chua bị chung chỉ môi cân nặng cam mặc cả chỉ môi xã cùng phòng này là tam sala riêng Browning High School miền đại châu rum tích túi có phần tái đại châu rum đại ban đòi chỉ mặt tệ nó cứ bị xe nè dương chụp chung kia là tam tóc hai tay miền cru miền sa miền mệt nã nâng sama chiếc nông xã cùng nâng kỳ châu rum hai đập pe là phải chung lực tỷ pi nó cứ than nè châu ruộng nó phải can tại tràn phải chung lực tỷ muối nó ở sân miền nè châu ruộng tê đầm là hai lực tỷ pi miền nè châu ruộng can tại tràn hai mà tệ phần man ở dương bàn tự tuôn một bánh dương tự tuôn dược đối chân này dương thì dây sọc tới cứ than nè châu ruộng nó cứ than miền bờ muối rồi bờ pi nè tam là dạ stung mà tệ tam là dạ châu ruộng toa cái đấy đảm bày bằng hàng mà tệ ở phụ dương bán đăng lưu tam là dây khi tam tổ sáp rồi tam email rồi biết tìm xem đáp là dương bán xong tầng nghề khi nè cho krom krom tầng ơn không tầm bán tầng tầm tầm bán màn đảm bày cả rồi xoay rộng mà tệ dù bó tập tỏ tại dương ban rốt ai vậy khơi khá khi nhóm ban bằng hai hai một muốn anh đang chụp chụp tầm đá cá thay một muốn nữa so mặt tập hiệp tại dương ai chuông đo bàn tam đo nà đài ban time tiết tại dương ai liên sâu nước để thay dương ai chụp bàn cứ phải lo chuyện này tại tiết chuyện slide này tiết vậy ban dương ban rốt khơi nhá ông bị cà phê cruh nội tam cà phê chum chum ai bộc đài san tân nhi chum ai cru តតតតាមគ្រូបង្រៀនក្នុងរបក្នុងពេលពីឆ្នាំកន្លងផុតមកនេះអានេះហើយគឺជាលើកជាមួយការតបតជាមួយទាំងអស់អំពីការស្ទង់ដារបស់យើងគឺចំចំគឺថាចំពោះខ្ញុំនេះជាការធ្វើស្មើគ្នាឲ្យបានពិតប្រាកដការតបយោបល់នោះអំពីស្ទង់ដារនោះតាមសារយៈតាមការប្រជុំបុគ្គលិក យើងត្រូវការចំណាយលុយខ្លះដើម្បីឲ្យមានការស្ទង់ដារនេះចំពោះកម្ពុជានេះយើងបានប្រគ្រោះគ្នាអំពីការរកការងារធ្វើឲ្យហើយបានបង្ហាញតាមរូបភាពនៅសាលាJordan Browning មិញបាទខ្ញុំនិយាយមុនហើយយើងមានកិច្ចការបន្ថែមទៀតត្រូវថាយើងដឹងថា con sa phụ bà đại hay sự cung sự mã trận đặc nông sự cung nâng cái trong ngoài bàn từ tua miền ca chậm ra lụt lo time đó tiệt chi phải xét à ca và chạy cái tay hết nhưng ai nhưng thưa mấy ai dùng mình ba là miền sự mặt tập hiệp smart nên đừng ca chuông đo bò miền thay thay tặng loa này hai tam tầm bàn đặc ở nông
Student wellness. Mới mới tiết ở khi em bán lưu cho bác luôn phải bắt bắt nó dương vì tập kiếp tầm rơi ca nâng ca trơi ca nâng về tràn riêng là lôi đại bắt đầu cho bàn dương màn kết ca thơ tràn nó trong phố dương hay mình kết ca tràn là dương trơi thơ được chứ này dương trơi thơ mấy tầm rộp mù lực bàn bàn cực quan đầm ấy ai bấm pinh tầm rơi ca để ở phục bản đại con xa nâng cụ bình tất cả cái cụm thàn nâng đập ấy chọc hai ban tri bay bông pram tạo bay bông bông bay mà rồi liền à vậy để thà của cao nó cứ thà về chụp thay nó về công ta lang tới thì đây thà ta thay chân nó ha hay chụp sẽ âm bị cả sang song đập đài nó thà ta thay xong phải ra đầm bay xong phải ra để dương thời tinh đầu nâng lụt mà giờ mà xong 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 nâng vịt lại tới thay tới rồi lời nâng rồi à mà chín năm đầu chín năm hay đập chín năm mà đong đập chín năm mà đong dương time tiết bàn đặt cho một trận dương biên at the peep bật cá nè sầm khăn nâng không đập biên đập ngầm rồi để biên xài lại sầm khăn dương kì dương đăng hơi đời thà đời thà à bây giờ kiếm chọc mầm phơi bật này nữa ông bị cả anh út xa ha thưa mấy ai smart nè bật cả tiếng đập nú dương trời thưa mấy ai bàn ai bị thở smart xong cho mũi ông bị mà tệ đây cái giờ ball thưa mấy này ai hai đằng ca anh út xa giờ ball mà hạ chôn tìm mũi mầm phớt sầm khăn nữa à ca mà xa lang ở kia nó là xa lang mình cay làm o được thì thưa anh tầm ở ban tầm nếp cho một năm bình âm bình yên này ban là o thưa ở vị tầm nếp bằng chân chân năm sắp tập bọn mà pay mùi chân năm pay mùi thưa anh sẽ mấy miền LED lighting bấm plu miền bắt chắc cái thay thay hay anh sắm ad you know hay I mean nhưng đăng thả năng năm mà năm thật đâu họ cho năm ok mặt bàn ở vậy để dân bàn chúng ta bàn thật tổ thật ở biển biển xã thả bàn bài bàn là một hò ở đứng điểm sự khả mạng là phiếp nâng lùm hò nâng ai bàn bò kêu bò bài tòng hai ai thơ bây ai sát xong chỉ biết say ai đọ chanh dương thơ mấy ai làm bay ai thả cai làm o cai chấm này bài lang về nhà càng khá recycle nữa bị bỏ bài to nó ngọc mình này thả dương recycle cầu rùi mùi cỏ dương thả cai làm o lang bình cái trong ban làm ho dương nó thơ mấy ai ban dương ai biên chấm này chỉ biết say ở phía là riêng cái nó bồn là đã dương ai đọ tranh à đã đọ tranh à kia rồi tha phần đỏ son nó hay đã kia à chân trai châu rồi mình thưa dương nhận tịnh na I was at the những ai điên sâu ông bình riêng à vì riêng chi kê ông gặp bình riêng à cả chi kê này chi kê nó không công phai nên nó phải riêng con sơn sơn lá tàu nhất ở lùm hó ở vì con sơn lá con sơn hết á con sơn lá ở dụ pram của mình cho nên nó cái thằng con cái thơ cài làm o này ngay cái hào pre k t k một bài này nó bị nước sơn lá con sơn ha con sơn riêng nước thằng ở dụ khom phe pram cho nên đang lớn á miền thằng riêng ở nên dùng chất cho nên làm việc ở cái miếng lạnh cái miếng lên hay mình tụt tập cái lạnh mình tụt tật mùi tiệt nữa thả miếng lạnh
ở miền cạnh chót phục mà đại chót lan số đặt comment cho hay nó do comment tại mình chỉ biết xe ở miền comment này thằng đào từ sala rồi vừa có chỉ còn từ sala tại ở miền này từ đâu đấy chứ này miền phía trà vẫn cứ tha cần đại như là cần đại phục mà đại nên là cần rồi mới còn này nhà chị ba cần có comment rồi nữa đấy chứ này miền sala sầm khán thời gặp từng rica pot cả đừng dây thưa mệnh cả thưa mệnh anh đốt ở bàn nó dữ nè ron tập hiệp á nè miền này tha thưa mệnh ở bàn dữ lùng nhưng tiêm con sa để nơi thì còn lòng bệnh nhưng đảm bảo miền sọc tập hiệp là o đảm bảo dân thưa lùm hó ai về thay máy hay là ai tập nớp propon mechanic hai bên lại cái nào bập bập xanh gì đã dừng tới tới thưa nè đang khơi đang chụp lo đập bay chụp cho mùi nền rắn tập hiệp nâng hay nâng sọc hiệp sọc mà là hiệp nâng đang phát loại châu khnề đang xây bị nền rắn tập hiệp nâng chấm phu slide mơ bản thảo tiết nâng dừng đang tục bỏ miếng này đập bay mơ slide tập khẳng mộc dừng dừng miếng này chả này thà này đập bản district same say nâng miếng miếng dưỡng tràn ông bì sọc hiệp hay nâng những bạn đang tha biên tràn thơ nâng châm phu gặp phu cái lãnh hát rán sọc hiệp nâng xâm bạc tía vì mình có lại anh khai dân tra thơ mấy ở đâm bay ai thơ ai xa phép khá nhiệt bản rộ khơi nâng rộ chơi bán vì tệ tố nâng ta lòng hò nâng nơi tùm nê nâng ai đâm bay dương đặt cái lại hạt bà nâng đâm bay bằng bình cách ca đây bì xâm bạc tía nâng sắc cập hiệp dương bán thơ cho ra nâng đặc trình bút vì thơ mấy ai bán sản lá dương nâng bên sắc vật tập hiệp á dương miền cái lạnh khát để dương miền cao khát khát để dương tơ cao thở bàn to thảm tiệt thưa mấy anh bạn đã than để sờ lá nưng dương bàn miền thọt đặt camera số vật tập hiệp nưng đi chơi cầm muối hay tới cái miền buôn nhân thay ở ai mơ ai cắn á dương check mơ dương ở bằng bằng hai muốn là dương châu sạc lại nhà Paravan sala đấng Paravan sala đấng kia nó bằng hai phải nhiên bàn dương tập bằng hai chỉ biết xét đây đây chất cái lại nhà đặt năng chun làn mà được khi mà bạn vậy rồi hai áp biển camera thọt cho mình thay ai chui dương hay nó phải ai chui bàn nên chỉ cả ăn uống sáng mui để khi mình chụp vua cầm rồng thầm này dương ban vậy ban còn chờ này ông kiên cấp vua ông bị thơ mấy anh ban cá chong đó thơ mấy anh thuê chạ sao đòi electronic á đòi anh ấy nhé nhưng trong anh ban tập nặng ca này thơ để thả xạ mưa từ một đầu tới thơ rồi anh cả cả chẳng ổn thằng ổn nó bằng thà đang thuê bàn là ổn như đang ai toàn sở máy bàn ông bị cả chạm sao tam electronic đây áp ra còn sao nè Miller nước bàn xua sở lúc nhóm còn ông bị cả còn thà dương thuê thà nè tặng ổn khi đang thật tập vì nhìn là bàn còn có khi đang á những đơn thai để na kia nơi nơi lơ nơi nơi sờ lá dương rọ đòn bạn là vì sờ lá dương rọ đòn ok bạn chạy cái tay bắt bằng ri bạn chạy bằng riêng bắt bạn chạy cái tay hết á cái miền cam bát thi thơ mẹ tam ý đúng mi ý đấy mẹ này thay internet rồi mua cái hạ thầm hoa cá sắc sao ông bị bệnh trái cái té hay năng mực ra bao rồi gì anh ấy chưa hạt trà sơn sâm bòn thơ
dương thơ mấy ở trên à chi về phía hay nâng ca sắc xa bia chi về phía nâng bạch chạy kẻ tê à chi dương bàn đình dây bình đi hai ông bạch chạy kẻ tê nế dương thật thơ dương mấy đâm bây ai con xa chân có nâng riêm chọc luôn đâm bây rốt à chi lọ anh ấy chấm bia slide chấm cái chấm phù hợp bắt cá đại biến sản phẩm khăn đó ắt tập hiệp ngôn nữa nè phù dương miền khơi rụp hiệp brown này nữa cái này chữ ca ca để chả nào được bọc nhầm chấm phù site nưng nên cái tầm phò đặc điểm bàn đẹp chạm anh á, thưa anh em chấm mình được tầm mờ cá bạch chôm rồi bao nhiêu mà châu rùm cá bạch chôm, nick chỉ prophet cầm lại cái nạn là tầm bàn, chỉ tầm khán khi nhầm tha chưa tha tha mờ tha là thưa mấy ai bàn cho lập hiệp anh á. ក៏ចលភាពឬមួយក៏វត្ថុចលភាពយើងត្រូវតែធ្វើមិនដំណើរធ្វើឲ្យអាគារចលភាពដើម្បីឈោងដល់ដើម្បីយើងបានឲ្យបានកន្លែងទីតាំងល្អយើងដើម្បីអាគារនៅបានល្អនឹងប្រសើរបានយើងត្រូវធ្វើកិច្ចការច្រើនណាស់លើប្រទេសប្រធានបတ်មុននឹងខ្ញុំចង់និយាយឲ្យជាមួយសាលារៀនមួយដូចថា សាឡាមខិនលីបងបានឃើញរូបភាពនឹងដែលថារូបភាពនៃពីបានធ្វើចំពីកម្រងធំជាភាសាណាសាឡាទីតាំងសាឡាមួយមួយនឹងមានតំព័រទាំងអស់នោះមានគេហាក់តំព័រណាអ្នកនឹងរកជាដិនជូដិនក្តីមានបួនប្រាំសិលកឯនៃព័ត៌មានដែលគេបានកម្រងធំដាក់នៅក្នុងទាំងអស់នោះ khi nhầm thưa sáng khai hay thưa nhầm năng bằng hai như vậy để thay bàn bằng phứ nè miền về biết bà đẻ buồn pram muối nước bàn đạ cái lại cầm đọt đang nổi muối mình đạ nên sắc xá muối mặt tập hết hay cho nhẹ bàn vận tụ khi nhầm thằng tập với anh tập pizza mặt tập hết anh đang nâng chắc lo hẳn mình tên này tầm bây prao prah ở sử mặt tập hiệp ẩm bí xà la rồi mơ bàn dương prao prah nâng ca xà la ở lâu đang cho chú mục châu khám anh bàn cho riêng chú mục dương ai bàn tư tùa cao bật bằng quạt nông ăn kia chẳng trái nế chứ cô bòm non này kế hạ tập bó này ẩm bí lẹ cả nạ sử thàn ca sử dụng mùi cơ sản tập hiệp ạ kia thả kia nâng miên you know tạm phương tạm tức tạm ấy nâng lạch chắc ấy nâng lọ rồi bình lọ kia nâng sở thàn hiệp kia nó cứ xa xóm tê mồm tê mờ mặt tê thầm ấy tê nâng kết đạo vận tụ vậy đừng lại khơi sở lá đại dương bàn chứ nâng thà thầm ấy bàn đạo bò ra miên thầm ấy thầm ấy chẳng bộ ý nâng kìa đây thả electron đẹp á ná rồi mùi có hệ kê hạ thầm bò bà nâ ឥឡូវគេនឹងសាលាណាដែលអត់មានគេហទំព័រសមត្ថភាពធ្វើគេហទំព័រទោះតាមអេឡិចត្រូនិកនឹងបន្ទុកនឹងទឹកជាងនឹងតិចដែរហើយនៅមានអ្នកសិក្សាគ្រូបង្រៀនដើម្បីគិតឃើញដើម្បីជួយយើងដាក់ខ្ញុំនិយាយមួយហ្នឹងកលការសិក្សាសកម្មភាពរបស់យើងបេសកកម្មរបស់យើងមានអាចខ្លះចំពោះអគារទាំងអស់នោះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបំភ្លឺអំពីការ ខ្ញុំអំពីការជាព័ត៌មានជាក់លាក់នៃការសិក្សារបស់ជាពិសេសពីឆ្នាំមុននោះដែលយើងបានធ្វើឲ្យយើងបានទៅរៀបខ្លួនយើងឲ្យចំអានឹងឲ្យបន្ទុនោះថាយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចដែរធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យយើងបានជាពិសេស តែយើងធ្វើបានចំទេពេលដែលយើងតម្រង់ខ្លួនយើងចំពោះអំពីគោលការណ៍ទាំងអស់នោះតែយើងធ្វើតាមកិច្ចការអូខេកណ្ដាស់នេះជាខ្ញុំបានល្អនេះដើម្បីធ្វើឲ្យយើងដូចជាខ្លីខ្លីបំផុតណាដូចជាយើង
nâng dương thuê mà chỉ cái gì tha cần đá clay cắt mờ nên chỉ cần đá miên ông bị ông hết đại miên sara sống khăn cầm ai bị thông bê nhá nữa anh đi đường trường ai chẳng ô mờ khơi plem plem tạm đòn anh chụp cơ xương xem xem chỉ biết xem ông bị khang cá thái to mày kia rồi mờ khang pratakam kia nơi đó mình hay thân nặng dương biên khung khung đầm bòn nước biên thân nặngประมา tất cả lúc mình chụp ảnh đó mà khung này bàn sang song sang song mà bấm bàn mồi mình xem sẽ bấm bồn sờ lá đấy thay chắc chắn cái bên này là kiếm thời gian chụp tôi sắp tới phụ mãn nhưng mà tôi sắp tới Alan Ryzen mà phải mấy chất mà rồi chân làm mày à kia McKinley ở đây chỉ tập là miền mùi đại đại lọ à vậy để dừng khơi nên mình mới đã nhận đạo bò chứ anh chỉ tôi sẽ nặng tôi tư trong bộ bà thiên bà đà vên xà la đại miên rụi hào ấy ná mình bây khá năng đại dương bàn dương sang song xà la kia đằng mù à kia mùi được nông cả lại những tí tăng ní đôi thà miên khá khôi khá khá tới bình miên thoa mặt ta dương thời những mấy ai bên bàn thật bằng hai ở chỉ ca chuyện lẽ để thật ra cả nu đập bay ở bàn châm ra ơn cài làm o nên chỉ một vài đại dương thưa thật dương thưa vay tầm lấy pi sả lá muối tới sả lá muối đập bay ở không cầm rong thôm nắng cứ thường chẳng hai nữ này cái này ní về thừa ở dưới nâng chuông đó cầm rong thầm rồi bỏ dường tam sai địa sả lá muối cái thừa vay tầm lấy bình đất mưa cất cù đã vận tụ hai tầm tầm lùm ho bài toán miền đây thà ở xã xóm nâng ai thừa recycle rồi mùi cô ca chân này làng về nhá nè hai thừa thừa mấy ai bàn ắt ấy nó người mồi thò nó như lip bò tới là lip hè nhá lip thầm tới về bẩn thoi cầm đau nên chỉ cả miền sài gòn quan trọng ok phần này trong cái một phần nữa cứ tha cầm rong xe vật cắm thợ máy ở miền chấm đây à ha chỉ việc phải là ha nó ở lò thơ mạch ai miên miên chụp miên bê về liền nhằm ai cực cơ hay cầm ai cầm ai nhằm là hát bê tới vì ạch bàn bấm bòm sau cặp hiệp là ổ nữa hay miên âm bì tâm hò cái ôi nhắm nâng của bên xa đã xâm khăn thơ mấy ai cái lãnh tí tăng rồi bây còn tóc lùm hò nu ai miên rụ ai miên ả rộm lọ ai cầm mình viên châu ai tẹt tiên chật cầm mình mà chồng mà nhắm bài thơ mấy ai bây lại lùm hò nhắm bài nâng ai thơ ai tẹt tiên chật nị đạc đàm tôn ôm bì nè rõ nập hiếp á ná cô ca dương thơ mấy là dân đã bị phép lên dân đã nơi đó là phép nâng thông tệ tông nơi đó là phép này cả thơ mệnh ở bàn xa xóm châm ra ơn mình cả đã cảm ơn cả nơi đó là phép nữ đã đam tốt được nông nữ à vậy để dân khơi những cư vị tầm vị thở ta tầm rớ nâng trâm ai smile khá nha mình chỉ nói bị bấy nâng thơ mệnh cầm ai khát mà nữ không ca tập nhiều bao mà hạ chốt những cái bàn gì ông bị thầm bị cầm ói khát khát mà nu khát khát mà hộp
hay miền miền bắc thiên bắc xem xem tiền này ông cá prata bát cá bắc vơi ní về miền bắc giàu khăng à tại dương ai thơ tập nào bàn thơ mấy ai dương nó ở làm dương nó mù hay bắt đầu ở chỗ bắc loài ở lời ní không tặng ơn nó ai chui dương thơ bàn khăn ông cầm rong thông một bài dương ní say pi nề ron đẹp hiệp nữa nhóm tha nên chỉ cả đã đam tôn này là đẹp hiệp khiêm đã cho môn trắng bởi này anh bạn mới khơi nhé ông pi cầm rong thông một bài aki này mùi đầy mùi nữa nè nè khơi tha prap hết này mùi đầy mùi nữa giờ bạn thằng on nữa giờ bạn chồng on nâng đẹp cả nè chấm bùn âm bì cả chấm niên cả là bóc kế thà à tập hiệp nâng cư rưu môi có xa đã sẵn khát nâng cư tuổi thờ nâng lại nà âm bì cả chấm ra ăn lụt lọt cả thơ ai bà xa lăng ta môi ná đã bên xa đã sẵn khát chiền kế bàn chứ thơ bàn này đây thà thơ là biệp buồn dèo bớt á là cái đạp vần tụ á á tại dương thơ mà la pi đo pi là la nó sẽ nhà pi là bây là ở trong buộc ca trong ra ơn nướng vì thơ thà vì oi mình tầm lại dạng là khiêm đã khơi thà nắng chỉ cả là o đại ca ai vần tụ trong buộc ca trong ra tầng o dương bàn bàn rải rắp âm pi rồi bài ca ní chơi rồi bài ca rồi rồi vợ mình chỉ vật đại dương thơ ca vì khẳng khăn ông tây khăn ông hay ta lớn đang việc bắt đầu hay dạng cho thơ mình là tây tập át tập hiệp bị mùi tập rám về ai phát đầu từ bên đầu để tôi làm bị cà tọp to rồi mùi bị mà hạ chốt rồi mùi cô bị được sinh tiệt hay kê mình cầm lăng con cầm lăng thừa stone đá đi cô là your boy ở đây bị tham bố hay nâng nó ra tập hiệp ok nhưng xưa sầm nua môn sân bị kẹt tôi làm bị cả đã tâm tôn ra ngập hiệp bây giờ một nút là dân chạy bị âm pi slide âm pi ca cho chúng một chỗ tạm nhau mà khơi tới thà lấy để chụp đầu chỗ chúng một chỗ nữa vì đã chúng một chỗ sala nữa vì nơi chợ nằm nơi chợ nằm một phần bồn rồi nữa hay thua nhau miền cạp nhẹ phao hay nhóm khi em kết thà dân miền miền sala là you để thà miền vây miền vây you mà rồi lớn mà rồi ham sập chấm tìm mùi bẩm phốt xe lá một chút poly bên này mình đây tì tăng cái lại lần đi mà cái xe lá poly đây tì tăng xe điện hai về khối khác chấm bên bọn bọn sam sập bay cơ phản đấy nữa tới xe lá poly thà rơi mà đây xe lá thay nè anh chỉ biết xét là xem xét nữa bạn khỏi khát ở một bạn khỏi khát là điện cho là cơ bản đấy nữa hay là mỗi nước vì anh miền ở cho nên chỉ đang chụp dương nha mà khen lý nữa vì anh lực anh dụ cho nên hai dương thật là từ bên thả dương thơm mấy năm bay thả lớn đang thơm bàn miền ca anh nhớ thả muốn nên dùng một time cả anh nhà ông pi làm ho dương nữa miền sầm núi time tết tết được mùi cô nhưng anh trong trong thà nhầm trong vậy bị riêng lột thời thả kia thì mùi gọi là âm pin kha bê ca chấm rá lưu ca phải sao là ơn này ở kia nâng vì tẹo tôn nâng tẹo tôn nâng rương thả bê ca chấm rá ơn nâng lưu ca nhầm châu chất ông bê ca kết cứu dương miên ở kia đọc bầm bầy mà khiên lý lâu mà chấm bọn mô hình phê bì mà khiên lý mà bọn bố rơi xám sập bầm buồn nâng nhầm nâng tam đàn bò đàm biên thì ở lời dân đây mình có lãnh chùm lại mùi có lãnh lại mùi ông bị ca sạc xa rập yếp rùa lúc bị mà phê chân môn mạnh dây đó thăm tâm bị mà rối chân môn này
đầm bón sạc xa sập ngày ní về toàn sầm mày nơi không cầu kịch ca bỏ dương thưa mấy ai bàn miền này ra nập hiệp hắn nập chạy cái tay nơi chân ập sát tập quán bay muối hai tám sẽ được khách nhóm trong bản time muối tiết ông pika sang kết mới được bọc nhóm đôi thà lô crack mấy bạn này vậy ông pika on thoi ca chọc tầm lại này ca chọc chứ mua vì thay nè đây dân dân thời tạm bà to bà to dân mình ở lôi cho ra nè để dân tới ca là mà ho để thập nhé vì mà men men ca thu thay đây bà dân cắt bản thoi pip smok smile nhưng cứ thà ca bà tệ tôn cho mùi âm bi cho ca bản thoi cho một câu riêng các bạn cho nên ca tâm rừng ca rồi bác con sát nâng về miền phép khó khó khăn tặng o khiêm trọng lư âm bi ca này dây mà đón tiết ta lúc đọc cho khu vận chạy vận đất Baker hay lúc mà ra đà tha tâm nạ tệ tôn âm bi ca chẳng ra lối hay nâng ở kia nữa đâm bây tâm rừng ca con sát rồi bác dường rồi chấm đại cao này nơi bên này mình sẽ đã xâm khả nà tâm nạ tâm đông rồi viên ở kia thưa ở kia prasa lãng hay nâng cả bàn prạ châu lưu bì môn á viết về thời thời giờ mạch đài mình tâm nạ tâm đông mạch đài nơi còn lại anh chị sẽ cho đến hai con sách cho ra dây cho mà bìa phục bà đài hay nâng cầm cổ xa này mình chọn ở kia mình chọn ai ta sẽ ra cho đến tê đây bì em bì xa lá nâng không sẵn cốm tuôn ở tì sẵn cốm អត់ជាប្រសិទ្ធវិសវិបហើយមានមនុស្សភាពមិនកន្លែងថាវាមានរូបភាពយ៉ាងម៉េចគ្នាវាមានអាគាររូបរាងអាគាហ្នឹងក៏វាមានសារៈសំខាន់ណាប៉ុន្តែយើងចង់ដឹងថាទស្សនៈសាទស្សនៈបដីយើងហ្នឹងមានន័យមិនដែរដែលយើងចង់កំណត់យើងគិតគូរហ្នឹងយើងចង់ផ្ដល់ជាបល់ទៅឲ្យកូនសិស្សមិនកណ្ដាល អំពីកែធ្វើឲ្យបានការចម្រើនលូតលាស់ស្អាតការប្រសើរឡើងចំពោះនៅសាលាចូលដិនឥឡូវហ្នឹងមានការអត់អក្រក់ការអត់ល្អការគេមិនយល់ស្របណាហើយកូនសិស្សនឹងចំពោះចំពោះចូលហ្នឹងអំពីក្រុមគ្រួសារហ្នឹងគេអត់ចូលចិត្តទេថាការមើងងាយហ្នឹងថាមានសារៈសំខាន់ថាមានអង្គា ตาอาคีอาร์อะไรถ้าได้อายมินดับบอลเธอไม่อายยื่นบานมินเนี่ยลูกจ้องจำนายอัมพีแต่อัมพีกาในศักดิ์เนี่ยนำมาจับได้มาปีสโร ហើយបន្តដំណើរការនេះយើងអំពីទស្សនៈចក្ខុវិស័យអំពីសម្បត្តិធម៌យើងធ្វើឲ្យបានពីមានស្មាលគ្នាពេលខានឹងបានសភាជាមួយសខានវិញមានគ្រឿងមួយនៅក្នុងលក្ខណៈមួយនៅក្នុងលក្ខណៈផ្សេងៗទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាជាមួយសំណើរការនាងបានលើជាមួយយើងបានអត់ដល់អំពីរបៀបយើង จะไปประชุมให้ดังการสนทนาเนี่ยยื่นให้ก็เป็นการจมรุ่นช่วยจมรุ่นยื่นให้บันทำนาตัวมุกเนี่ยให้เขียนอ้อได้ก็ช่วยเขียนเธอไม่เอากระมาเยื่อพลิกเนี่ยบอกปลายเพศาดำเอยยื่นช่วยองค์การประชุมเลยแบบนี้ประชุมนู่นไอ้เมียนเนี่ยบอกปลายเพศาเอาไว้ไว้ดังยื่นอันใหญ่ในปีอันปีสมัติทว่ามวยเตี้ยแต่เขียนจังบ้านใหญ่เนาะอัมพูមានសារៈសំខាន់នោះខ្ញុំរកឃើញថាខ្ញុំចង់ឲ្យថាកុំឲ្យថាខ្ញុំឲ្យយើងធ្វើម៉េចបាត់បង់បំភ្លេចឬមួយអំពីលំហកន្លែងញ៉ាំច្រើនបាយកន្លែងប្រជុំកន្លែងបណ្ណាល័យទាំងអស់នោះមានសារៈសំខាន់ណាអំពីកន្លែងដើម្បីសុខភាពកន្លែងលេងកន្លែងកសាន្ត គឺអ្វីៗទាំងអស់កន្លែងមួយៗនៅសាលាមួយៗនឹងត្រូវតែមានការភាពជាដៃគូជាមួយគ្នាយើងត្រូវថាកូនសិស្សនឹងដើម្បីបើយើងឲ្យមានផ្ដោតអារម្មណ៍នឹងថាកុំឲ្យអង្គុយនៅក្នុងសវរងាយហើយយើងបាននិយាយអំពីតុកទូកៅអីណា
smart paper tăng ảo nữa, chấm phim bây giờ thợ bàn tóc tu cái salon cái là ảo nưng, có miền sa ra tầm khăn đài, ní hai thợ ở miền smart smart thoa, chấm mũi khnề, nhưng bàn đáp tăng ảo. Dương ban tới chuộc sa la đầm bần chất tầng tầng ở nưng ni hai đe khiem đã khơin tha ông thơ ban khiem ban tới chuộc kia muội muội tới chăng cao ọt ban miên ở vây vây krop kroan tầng ở ha ọt pình lạkana tầng ở nưng hay chi bế ọ thơ ở dương riên sọ bế khlai bơ ọt miên phleung thamret con sơ nâng vì ở riêng bàn lõ vì khu ấy đây ha bạc đặt thà nâng không xả lá nâng vì ở lõ vì ở trầm trời nâng hai đại dương bực rút khỉa bàn bà chung khỉa chìa bà chăm rõ đó ngá chìa tiên tọa chìa lùm đập lùm đói tam rõ khai rõ ngay rõ tất chìa cạp bà chung thử mấy ai bàn xả lá bạc đặt thà nâng không xả lá nâng thử ai bàn chập đá rụt lốt cho mấy con sơ sắc xa. Ở kia đang ở nước ban dân dị mũi khnề thả không tăng bị ở kia tăng bị tăng bị bòn bảy sập sai sập ở trăm bòn bảy sai sập những ban chun mốc vậy để những ban bắt bằng hai tăng ở này giờ bây giờ tập trung những ban thưa tập trung là không ở kia thay những đặt tập trăm tập là Jordan những dây MP Browning ở kia là Browning ở kia là Jordan ở kia đã miên tập nếp chương bốn hai ba đầm bay bài ca sắc xa tới ngày nào cốt đại xa tục nông sẽ tệ rầm dương anh nghe thà Jordan là McKinley nông Brown đấy nhưng á chia ca sắc xa tới ngày nào cốt để sao biên ca kê hạ tầm po bật chạy cái tê electronic chia mới được đại nông sọc ní you chín năm hai biên ca pháp ô tô tại miền tên nên miền projector slide để thà trang bị the bowl màu á nè. À lời này ở kia khá bởi vì trầm này bị cả pháp đồ trơn ná đó thôn thông ở đầm bây dân thơ bạn mượn bạn tầm rơ tầm rong cho mùi vì lời này tới thằng ngày đột anh em thà anh đi nhưng vậy bị con sát sắc xa đã miền trực đạo này thà bị ca bị sao bật xa hết á rồi có miền phía bạc ca nâng khá sắc xa cho bố con sát đã miền phía bạc ca anh ta con sắp bạch phật phết nú, bạch nú, à chui bàn tế khá nông anh kia. Nhưng đăng tha, khá nông lại đu lý, à kia chả dưỡng. Con sắp đã biên phía bạc ca, khá nông cồng lại cả đạn nàng á, phụ bạc. Hai dương âm phụng riêng ca riêng sâu nơi xa máy mà phê mùi nơi sạch tổng mà phê mùi nữa. Thưa mấy ca đâm bây ní cơ vay vay đại nhà bán kết châm phua dương đại dương chậm nái bê châm phua sạch tổng tìm phê mùi nâng là ca sạch sạch châm phua sạch tổng phê mùi mà rồi bài sạch phụng bây sạch lắc nâng á bạn để dạy chấm po âm pi ti tăng sala krup krup tăng o guru bằng riêng này phục mà đai phục phục sai thưa kịch ca không chia riêng thưa bà lo ni đam ăn to kịch ca chia riêng thưa kịch ca này bà lo hay ban mở chọn ở lần này dương lực một âm pi thằng kha lầm nóm âm bì ca chọc chung hôn nâng á vì tư mạch đài hai dương dương kích dương rung bưng kích khơi thẳng mạch đài chị bây giờ anh kia bằng đó xóa nó chứ xâm đô lọ âm bì ca vật vơ nè dương miến á nè âm bì ca kích đặt tâm bục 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 t
dương anh chơi mày ăn mày nên là cả nắng bàn tay từ một dạng mày đầm bay đặt bay đầm lại mà chăn cho mà chăn mà đòn ông bây giờ sẽ cái là TK sạc cũng không mấy nha có mà dụ phép phép chăn lắm cà chia có ông bị nên là cá đầm bay không mấy cho chúng muốn nó cứ thả mơ tới ai chơi bàn là tầm bậc đó thời những đặt cho chúng mua mấy cái hàm miên cho bố cái hả cho lập hiệp á na kia cho lập hiệp cái gì tầm bậy tục tầm bậy cầm ai miên những ai thực bàn cho bao nhiêu bạn cho chúng mua được những trong tiệm luôn bạn bạn mới cho chúng mua chưa biết xem là mình đẹp tận nào bị về Nam cái này thật đã à mình là bỏ ho tại những ai phát đầu bán đó nè portable nó cứ tha đôi à cái lạnh cho mua để ai cho ló phía và để những ai rồi cho rồi là ngắn á nhưng mà đang không cả này xem nhé nó miền miền ti tăng khá đại mình thân nặng tội bị thay thân nặng tội tội nữa còn ba cái tụ dương hạ còn tụ pì để thả ai mà tụ thông chiêng còn thế ở đây dương thơ mấy trăm bồi môn được cùng dương nắng đại dương thở ra đây cho đây thả bị ai không mà thân nặng thân nặng mình sẽ mặt tập hiệp đã còn sơ phẩm màn dương tới tầm mơ hai cất cứu hai xa thay mấy kịp là đoàn tiết mơ mà đoàn tiết nhân vô tới cất cứu xa thay mặt lực cho lực lá ngất làm bây ở vì xong sọp tạm cô cầm rộng thông rồi bỏ ca cài lầm o bà xảo lăng vĩnh nếu chỉ là cá muối đang chua bà mang prap tháp bà bạc giang na tới chấm phu tây khăn ngấu vậy đại diện băng khơi chấm phu phum chất khang dân ta tập pra âm bi ốp co đại dương miến âm vút đại dương miến khăn ông ca pras cài lầm o nì vậy đại khi nhóm bàn an âm bi tặng oan ní ní nàng ai từ một bán vì pro ní chia ca sá la riên mô hà chôn sá thi ra nạ dân đăng thà con sá ai riên sâu chụp không là biết không trên hai dương mà mình đại đo sầm lên ở thà mùi nà khlang chiêng mùi nà hai ca biết con sá sắc xá rồi riêng sâu nâng với tôi là đâu xong khá những cái cư xử mặt tập hiệp đã thua ở vây tại tôi tạm bày bậc cố rưu mùi cô đã rưu mùi cô xả lá ai cái chốt mà lại chơi bán đó ná được mùi nở vây vậy là tôi đã tập đá từ mục tên đình này ông bì rộp biếp rịp rồi hay nâng lộng tập lộng nói tên là đây ông bị phun sát hả na phun là sát nấng bằng hai anh ta dương trời ta chơi như mày sờ rộp tặng ốc nia ai miền sa đạ sầm khăn tha prap pon ní ta dương ai cho ta dương ai rơ mà nứ rơ bị lệch cái bậc khi mà đăng tha thời ta dương mày khi mà toàn ban cất cứu cho ba lo tê cho khi mà cất khơi tha tha miền tu này thì class sa đạ sầm khăn khi mà chọn thơ anh mình chọn bạn cho sân ạ chấm phố xâm xã cùng đẹp bàn snap khiêm quan trọng trong động lực này tạo khi ta bớt sân chỉ dùng bằng riêng xâm phạm chúng này đang đầy dùng trợ ca xâm phạm xã hội này sau là sát quản ý cứ đôi lúc Mr. Randa ban này chương trình ở miền sầm mặt phim trong ở miền vì sao là phim ở bên này đam bay bằng riêng sơ đam bay một bên nào vậy để kể từ ca có nội dạng phim ở bay phạm chín năm tầm một tê chú dương khởi này mình men sau là dương tận o tụ tụ ban cái chấp tháp cái cục cuốn đâm bay bùng phình sự cái thời cao bảo kê thì chỉ xem được không phần sau là bảo dương ní mình men chia lại lời cả đại dương miên dương mà này pra pra vi từ lơ
secretary ca tăng nốt đi khoa nè chấm niên dương ai đưa ra chế độ nó về dương miền tháp ca pi công ty grand city bên nó dương ai chấp làm thưa sang song kia thay vận tải nữ về để dùng một toàn miền nam master plan nâng tí cứ dùng mình ai đừng thắt ta sờ là na tới cao với nội tết mọi mình dùng mình chọn ở vẹn đi dùng do toàn ban tự ban update xem ra đưa ra kia nâng property đây lựa chọn luôn dùng từ tam loại bức tranh chỉ riêng ai thưa ban update tham mưu về phần từ những chấm đoạn những lo và riêng những đo update những vẽ cầu về để riêng đo update về phần từ những kiểu sim chế những nông phần sản phẩm riêng mà bên này khi trong những năm pi coca con yêu bay về phần từ những tham pool robot phần sản phẩm riêng ở đồng bóng dương ban về MP khảo engagement các tổng đại tổng đồng phần từ lời master plan cùng rồng cô cùng rồng mê phần dương thân đã được nom sách chỉ trán ban châu rum chỉ mặt tệ hay kỳ các ban châu rum nước nông nền tệ vị thi nước nông đồng nai ca bao dương như đấy vì bất chia sáy sầm đạp dương đã dương ban tự tu bồ đề bị phục xem xin vì thưa ai cả bằng cả cô nội bài cô ca mới này vì được tại xa lang cầm đại ban châu rum chia sẻ cam không đầm nà ca này cứ green schools campaign phục kế ban xã ca chỉ mua dương chưa một năm rồi thì hỏi hỏi cái đại cam ca sustainability ដំណាក់គណៈកម្មការនិរន្តរភាពរបស់យើងនឹងគេក៏បានចូលរួមជាមួយយើងគេបានចង្អុលចំពោះកិច្ចការងារមួយចំនួនដែលយើងបានមើលរំលងដូចជាតើយើងធ្វើអ្វីខ្លះនៅក្នុងថ្នាក់បង្រៀនដើម្បីបង្រៀនសិស្សឲ្យគាត់ដឹងនៅផលប៉ះពាល់នៃការប្រើប្រាស់ថាមពលហ្នឹង ហើយ យើង ក៏ បាន យើង ក៏ មាន បុគ្គល មួយ ចំនួន ដែល គាត់ ចូល រួម នៅ ក្នុង ដំណើរ ការ ក្នុង នីតិ វិធី របស់ យើង ហ្នឹង តំណាង ឲ្យ ក្រុម ផ្សេង ផ្សេង នេះ គឺ ជា គោល នយោបាយ របស់ board 35 3 5 10 vì bà con từ nâng đồng nào ca xa lá thì dân kết cú một bì ca cắt bằng thoi bà tham bằng bồ đối chí ca cắt đối chí ca cắt bằng thoi ca bà tham bằng bồ phần này được chinh chún phần này chụm ấn chụm này hà hay nâng ca bà bà ឧបករណ៍ផ្សេងផ្សេងនៅក្នុងសាលានេះគឺជាចំណុចไฮไลท์ចំណុចសំខាន់សំខាន់ដែលយើងបានដកស្រង់ចេញពីគោលការណ៍គោលនយោបាយ35ដប់នេះបាទឥឡូវយើងសូមចេញវិវាឡើងមកដើម្បីពិគ្រោះអំពីនីតិវិធីនៃគោលនយោបាយមួយនេះ ខ្ញុំ ចង់ជម្រាបថានេះគឺជាគោលនយោបាយថ្មីមួយដែលយើងធ្វើជាកិច្ចបន្ត Green School Policy គេចាប់ផ្ដើមធ្វើវាមុននឹងខ្ញុំ ចាប់ផ្ដើមមកបម្រើការងារនៅក្នុង district នេះ គឺជាលទ្ធផលនៃការប្រជុំនៃការ ជួបជុំ ការប្រជុំ ជុំ ដែលយើងបានធ្វើជាង 2 10 លើក ជាមួយ អ្នកពាក់ព័ន្ធ ក្រុមពាក់ព័ន្ធ dương mình ban này gì rung một cái cú chữ mùi quan đẹp phòn tai câu này vào bài nỉ mùi tí cứ âm pi ở vậy xem tiền đẹp bạc bò đo phòn sờ là bò dương đo cùng bò dương đứng đo rót bò dương từng ngủ dương cú chữ mùi kì
hay quay để dân bàn từ tu lư pi sa nó cứ kỳ chọn bàn cô nhiều bài mùi để chụp bài lo để ai vừa từ ruồi ăn ở ngoài từ bàn chụp xe nó không nông để thay công rất district rồi mà công rất phòng sala rồi bao nhiêu năng chừng là hai dương của ban bằng cao dương của ban chọn con cô nhiều bài thông mây nâng muối đòi xạ ca cho muối thân đặc nông sơ dương trong bằng cao những trong bằng cao cô nhiều bài muối đầy chia là tập hồ này ca xạ ca được viên dương nâng bộ quan đối để việc các bạn gì chân không niềm chỉ này cái tiếng đồng bây giờ ai bằng cao away muối đối chiếu cô nhiều bài muối đầy dương ai dùng prapra ban dùng từ anh ở ngoài bán cứ dùng từ miền mô thân nặng tiếp nè hai cái đó là cái ao sơ đây là châu rùm bên trên mặt tệ cái nông ca bằng cao cô nhiều bài ní nhưng kết thà việc bất chia lọ cha hay không bất chia miền kết tiêu nè dương miền cô đau bay đầy dương từ anh ở ngoài nơi không cô nhiều bài ní hay khiêm năng đo cao David nằm bay qua phần Yulampi cô đã ở thằng bay nó con Viva nâng con đại bàn đo cao khiêm đoạn hàm trong đấy highlight môi chấm nuốt để khiêm chọn chọn all từ nút chip xe cô đã bay sống khăn nó cứ tìm môi khiêm chọn ở dương đau đã rõm từ lời khảo thác biệt bí energy focus cứ dùng đau từ lời rồi mà cứ chấp rõm sầm khăn từ lời tham bằng bố bẹp bọn tên nâng ca pra tham bằng bố đã miên nị rõn trả phim đối dân bàn khơi nhá ấy dân cái thác vậy để dân cụ thuế cứ dân từ đào rắm sầm khăn từ lơ cô nội bài thứ mấy sam sập ram đọt nằng hai cái máu dân nằng vừa từ làm từ vừa ca tầm nẹt tầm nong từ ghi chấm muối phía kia để bẹp quan nước non cô nội bài nước non đầm na ca bọc bòn sả lá dương cùng ca cắt bần thoi ca prapra tham pol lăng viên đường tơi ca dạng hỏi nè chương một chín năm rung một cổ chương một chín năm rung một cổ thì chương một chín năm phù viên tơi ca dương tơi ca pe về liền đồng bây dạng ai tẹt tôn tớ nâng nị bị cù chấm muối phía kia đập bẹp bòn nước non nâng hay nick hay cô đau trong đợt highlight xem tiết đôi chưa lấy pi lấy bay lấy buồn nâng ní cứ chụp biệt biệt đại dương bạn đọt sang trên pico này vô bay sang sập ram đọt nâng đợt to thầm muốn bẹp pon thân nâng ca sang song kia thay tại dương bàn thổi khá dương miền bàn dương bàn sang song kia thay đôi chỉ dương bàn lượt là chân cứ miền sầm nắng để cầm pon tại vừa nơi sài chùa đến nơi Milliken hay cô đau rồi bao dương cứ bây giờ dương sang sông kia từng đi cứ dương nâng bọc bằng trao cả prapratham pol bạch cha dương một chạm vô cả prapratham pol bạch thamay vinh hay dương miên task force đại cái chuỵ dương không phải càng nắng hay task force mùi nâng krum khá krum ca nghe mùi nâng cứ kê nâng chui chùm rồi nhau dưỡng đá tự lưu plâu trâu nông niêm chìa propon sá la mùi dưỡng đăng tha dưỡng ai pra tham pol bài thứ mấy nơi bây giờ dừng sang song kia thứ mấy vì mình lại cái nặng nghi sư lu dừng ai prai cả pra tham pol vì tham pol bài cha màu tham pol bài thứ mấy vì nghi sư lu chiên nơi bây giờ dừng mình là kia thứ mấy dừng sang song kia thứ mấy nâng
hay một phần tiết cứ dùng trong face out mình thấy dùng trong cắt bằng thoi thật hay tìm bằng phân bọc bằng chào từng sống nơi cả pra fossil fuel thăm bằng bố fossil dùng mình toàn đăng thay dùng nâng ai cắt bằng thoi nâng bọc bằng với cháu bán nữ chân nằm nà trẻ lẹ nổi tế còn thay dùng miên câu này dụng bài khổ nông ca cắt bằng thoi vì hay tìm phân bấm bắt cả pra thăm bằng bố fossil nâng bản toàn máu cứ cả cắt bản thoi cả prapra dính dún đại prao đại chinh đại bản chinh cả thay emission bản chinh carbon chết bố dương cơ này không còn sờ lại bao dương cứ dương tự tinh vô dính dún đại prapra clean energy tham một pull đại sản đôi chút bao chút đám dương đừng tha bà nói bớt xin chỉ dương miên đi học bà rung môi co yên yên chun để prapra tham âm pull sáng dương thử miên cả tha rich hay tha rich na sầm pon làm bay cột cung đừng tro trong vi đôi chỉ cái lại bắt chụp thầm mò yên chân chân đào mà đừng bị chạm mạnh na đôi đại na bàn cột bàn vậy cột bàn lực là đừng là muốn đừng chân đôi chỉ còn vậy thà bớt xin chỉ dương thử cá tinh là đom hơi nở nó cứ miên làn tại phòng bảy thế này chỉ làn prao tham phố an để dựng ai tỉnh bàn là hay dựng thử tại nhà phòng bảy này không tại nó sau pi thì dựng thử dựng mạch dựng thử pichana to từ tiền lấy chấm qua rừng nâng tay dựng cụ thử dựng mạch dựng cụ tại xã ca chấm mũi thân ạ đất nôm đại miên bình túc từ tuộc cái càng gì càng diên dôn càng cả đất chân chú nâng rung mùa cơ nhạc ná hay cớm càng gì phía xe xong tốt khi em rung lộ mùa renewable project cùng rung đại thư làng vinh bàn nâng cứ dân chọn bằng cao chia carport cái lạnh chấm nọt lan để prapra tham pull sát phòng đáy hay chỉ cả bên chấm để ban cấp chú thực nông bộ policy goal nhiều bài bộ bộ bao nhiêu nâng cứ khiêm kết tha phải chìm nâng miên manu miên chấm nạp rom chán không cả châu rùm không cả cam cà mùi nứng hai dương có miên để tha project manager đại miên sự nghiệp đại miên đại miên smart nghiệp nâng thua cả đựng norm lại khả năng đấy làm bay tìm một phút kia ai thua cái càng nhiều bao kia hay vừa tập làm một cái ca đo school board bao dương hay chúng hiện bằng to đầu tiên cứ ca bằng ca cái nào ca mà ca mùi nè tao dương xoay trong xoay rồi một nửa biệt mình hay dương trời miền tuần thì ấy khá đại dương trong bằng ca cái ta dương đừng phải chỉ prapra cầm rồng rồi mới có cầm ru, bên bốn nâng dụng một prapra, rộng một anh hoạt khổng ca bằng cách sustainability task force khổng ca nghe bí xe bạc bọn tư nâng nê răn rạp hiệp nâng, kích ca nghe nê răn rạp hiệp nâng dương nâng mân hay cái càng nghĩa nâng vì nâng nôm dương từ châu từ cô nhiều bài thông bay mùi tiết rồi mùi cổ vì mình chọn cả bẹp bọn cái này hả lời dương dô cả ní xa lời xùm đua mùi xùm đuôn sân
តើសហគមន៍មានមតិយោបល់ឬមួយក៏មានសំណួរអីដែរទេពាក់ព័ន្ធទៅនឹង policy ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង green building ខុនយើងដែលរដ្ឋខាងរដ្ឋរបស់យើងនឹងគេដាក់លើយើង យើងដឹងថាយើង update code នឹងរៀងរាល់ 3 ទៅ 5 ឆ្នាំ update ថ្មីហ្នឹងគឺយើង how green building code យើងត្រូវធ្វើយ៉ាងណាអគារដែលយើងសាងសង់ហ្នឹងវាត្រូវតែ see clear ជាមួយនឹង green building code ដែលជាការអាប់ដេតថ្មីហ្នឹងខ្ញុំសង្កេតថានេះឆ្លើយនឹងចម្លើយឲ្យសំណួររបស់លោកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងលីតសឺរីវិកេសិនហ្នឹងអាហ្នឹងគឺជាគោលដៅរបស់យើងនេះគឺជាចំណុចមួយដែលយើងត្រូវការពិគ្រោះថែមទៀតខ្ញុំចាំមិនបានទេនៅពេលនេះខ្ញុំនឹងថាតើអាចចំណុចអាចដេតផ្ដល់អត្ថប្រយោជន៍ហ្នឹងគឺជាអ្វីក៏មិនដែរ យើងបានបងបញ្ចូលលីតសឺរីវិកេសិនហ្នឹងចូលទៅក្នុងគម្រោងមេផងយើងពាក់ព័ន្ធទៅចំណុចនឹងដដាលប៉ុន្តែវាមិនចំពោះតែលីតសឺរីវិកេសិនទេមុននឹងយើងនិយាយថាពេលពាក់ព័ន្ធចំពោះឬមួយក៏ជាមួយសិស្សរបស់យើងពេលដែលគាត់ចង់បានអ្វីមួយដែលវាច្បាស់ ហើយអាចអនុវត្តបានពេលដែលយើងចង់ទទួលជោគជ័យធ្វើឲ្យបានសម្រេចនៅគោលដៅមួយគឺយើងត្រូវតែមានស្តង់ដារមួយដែលច្បាស់លាស់ត្រឹមត្រូវហើយខ្ញុំចង់ដឹងថាតើការគិតរបស់ក្រុមលោកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងគោលនយោបាយនេះវាយ៉ាងម៉េចខ្លះ យើងមិនទាន់បានដូចណាកំណត់ពេលវេលាណាមួយច្បាស់លាស់នៅឡើយទេពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការធ្វើការធ្វើបានជោគជ័យឬមួយក៏អនុវត្តបានសម្រេចនៅគោលការណ៍របស់យើងហ្នឹងនេះគឺជាគោលនយោបាយមួយដែលអាចដាច់ កាត់ដាច់ពី KPI នៅតែឯងបានកុំតែការសាងសង់អគារថ្មីៗទាំងនេះវាមានកោដៅក្នុងការធ្វើឲ្យវាមាននិរន្តរភាពហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការដាក់កោដៅរបស់យើងគឺយើងអាច ពិនិត្យមើលឡើងវិញមកតម្ដងមកតម្ដងថាតើយើងបានធ្វើអ្វីបានសម្រេចហើយឬមួយក៏នៅជាឧទាហរណ៍បើសិនជាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការដឹកជញ្ជូនយើងត្រូវការទិញឡានដំតែមានឡានតែ8ទៀតយើងអាចទិញបានដែរប្រើប្រាស់ថាមពលស្អាតហ្នឹងគឺយើងដឹងហើយយើងនៅថាយើងបានធ្វើសម្រេចបានប៉ុណ្ណាម្ល៉េះពេលយើងធ្វើបានសម្រេចប៉ុណ្ណាហើយគឺយើងអាចមករាយការណ៍បានទៅតាមហ្នឹង សម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំឯកភាពសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំគិតថាសម្រាប់គោលដៅធំខ្ញុំតែងតែចូលចិត្តដាក់គោលដៅដែលខ្ពស់ដែលធំដូចយើងធ្លាប់លើពាក្យស្លោកគេនិយាយថាបើយើង យើងដាក់គោលដៅឲ្យបានខ្ពស់ឲ្យបានធំបើសិនជាយើងទទួលបានសម្រេចមិនបានទទួលសម្រេចគោលដៅនឹងទេក៏យើងបានសម្រេចគោលដៅតូចៗដែរម្ល៉េះសម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំបើសិនជាយើងអាច
bằng cả stong đa cùng rất stong đa là mùa chụp bà lẹ chụp bà lo từ bữa sau khi ai đại thà à, cô đau đại lâu nâng áo lên bàn chuẩn bị bàn chuẩn bị chun dừa nứng rau rau bao dừa nứng cái miếng cô đau đây cái đại sản phẩm chăn nam pi pon mà phải phải ăn chăn nam pi pon sam sơ phải hay cái một cái thang sản phẩm dừa bớt dừa trong thưa ở bàn xong từ tam cô đau đại rau đại ơi nứng tế cái lọ đại có bàn đại cầm tay kiếm tiền thầy sản phẩm tiền chúng cái thà bớt sân chia kịch căng mùi chấm nón đại dương ở trong thời sau từ tam pê và lia đại loạn kỳ bản đã chun dương ở nắng lo phần tai bớt sân chia dương miền cô đau pê và lia chạy lẹ sầm rạp luôn dưỡng ở nắng rất là o đôi chỉ cả tình lan pratham prathampo sạn prathampo sạn nhưng chỉ làm lại khiêm cái thà khiêm có sna som đây khiêm sna som oi miền đất hà ca đã thằng ngày khai trả lại môi trường luôn sầm đẹp cô đau đại dương ban lược là nâng đầm bay oi vinh nghi sưu tam đan nhưng cái thà à dương đang ở kia tại để chọn thưa ở ban tràn chiên ở đây để dương đã đặt tiền chẳng tham miên sum nuôi xin tiết tế pi xã cái này bảo kiếm bọn tế dương đang những gì pi bond resolution đang quỳnh mà đong cả lụa cả cầm rồng đã lụa prak cầm chay ban đối Dr. Benitez nâng cân nặng sáma chức bộ môi trường ban như vậy hỏi cứ dừng trong chấm rồi nhỏ miền sao mà phep nơi con bón sơn la bao nhiêu lại phần này dừng bị cứu khnì nâng cứ bắt chìm miền sơn la tầm khăn miền bây giờ rồi khăng na vì chui dừng ao dừng ai đã cố đau sầm lập thay na côn hai ở ngoài thì vẫn cứ xa ngoài thì hay vẫn đang miên cái càng gì tràn tiệt để vẫn thừa thừa mà hai cần chấp tháp cả để vẫn ban sman để chỉ cần chấp tháp cả từ cá từ ngày nào cốt cứ bay liền là lời nâng dương cầm phong tài thuộc cái ca nghĩa lư ca xoay rốt chấp thay và ca tặng nó dương miên thay ca mua chùm đún để trở bàn bàn chay ba lọt thay trở pra tới tỉ ná tới lơ vầy rùi thảo ấy miền các cộng đồng IMSI nâng để nâng đó tạo ra môi trường luôn xâm rạp dương pra pra tức nông rìa phê pram tức môi trường này trên năm tháng 1 khi ông kết thà bê lì dương ai miền là tập hiếp sang song hay thà ra chỉ là một phần có đôi chia kia thay đảm bay cấp công sự đại thừa ca ca sức xa liên sâu how early education cứ viên năng thua ao dương năng bàn bấm pin tu nanti xăm xòm từ năng cầu nào để dựng bàn đại chung khuôn dương Dr. Benitez có bàn để dạy hỏi ca lụa bòn ấy cứ nằm bên trái tom bà secretary ca nâng phòng đài dương cầm đầu nâng dương trợ ca đâm bay ai đặt bond resolution nâng chỗ từ khung khả thà ca botching out chỉ tu tới nửa khung khai đọc mùi nâng dương khung niêm chia
ប្រព័ន្ធសាលាជាបូតយើងត្រូវការអដប់យើងត្រូវការទទួលអនុញ្ញាត resolution នឹងសិន ដំណោះស្រាយនឹងសិន ហើយការថាបងដំណោះស្រាយថ្មីនឹងគឺវាស៊ីសង្វាក់គ្នាជាមួយនឹងដំណោះស្រាយមុនៗដែលយើងធ្លាប់បានធ្វើសម្រេចរួចហើយនេះគឺជាពាក្យពេចន៍ដែលយើងនឹងប្រើប្រាស់នៅពេលដែលយើងដាក់វាចូលទៅក្នុង selection ឬមកក៏ធ្វើការសាងសង់ទៅលើអគារថ្មីថ្មីនៅសាលាយើងចង់ធ្វើយ៉ាងណាឲ្យយើងធ្វើការអាប់ដេតហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធក៏ដូចជាអគារថ្មីថ្មីនៅក្នុងប្រព័ន្ធសាលាយើងនឹងឲ្យវាសមស្របតាមកូដដៅដែលយើងបានដាក់ទីបញ្ចប់នេះគឺជាចំណុចកថាកូដឬមួយក៏ច្បាប់ពាក់ច្បាប់អប់រំដែលវាពាក់ព័ន្ធនៅពេលដែលយើងរៀបចំដាក់លក់កថាអបនឬមួយក៏ដាក់លក់ ប្រាក់កម្ចីនឹងគឺមានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងច្បាប់អប់រំទាំងនេះយើងមានអារម្មណ៍ថាយើងមានបុគ្គលិកយើងមានសហការីគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីបំពេញសេចក្តីត្រូវការគម្រោងទាំងនេះ ដើម្បីយើងអាចបំពេញកិច្ចការងារនឹងឲ្យបានប្រសើរបានល្អបំផុតហើយកញ្ចប់ថវិកាដែលយើងនឹងទទួលបានពីការលក់បននេះគឺយើងនឹងជួយបំពេញកិច្ចការងាររបស់យើងនឹងយើងនឹងស្រាប់ហើយយើងតែងតែប្រជុំជាមួយនឹងសេក្រារីត្រូវការច្រើនជាងថវិកាដែលយើងមាននៅក្នុងដៃយើងដើម្បីឆ្លើយតបដើម្បីបំពេញសេក្រារីត្រូវការទាំងនោះបាទម្ល៉េះខ្ញុំនៅពេលនេះនឹងឆ្លើយសំណួរពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការដាក់បនលក់នឹងដាក់ខ្ញុំជឿថានៅឆ្នាំ 2016ពេលដែលយើងនិយាយអំពីអាមេស៊ីយើងបានសម្គាល់យើងបានកំណត់ថាថវិកាដែលយើងត្រូវការនោះគឺ3000លានដុល្លារប៉ុន្តែដល់ពេលយើងធ្វើប្រកាសទៅយើងទទួលបានតែ1500លានដុល្លារទេហើយនោះគឺជាសេចក្តីត្រូវការដែលយើងបានសម្កំណត់សម្គាល់នៅក្នុងឆ្នាំ2016អញ្ចឹងទៅ តើសេចក្តីត្រូវការដែលយើងបានកំណត់សម្គាល់នៅក្នុងឆ្នាំនោះយើងនឹងយកវាមកបូកបញ្ចូលទៅក្នុងគម្រោងថ្មីហ្នឹងឬមួយក៏យ៉ាងណាបាទវានឹងយើងនឹងបូកយើងនឹងចម្បាច់វាចូលទៅក្នុងគម្រោងមេរបស់យើងហ្នឹងដើម្បី ឆ្លើយតបចំពោះសេចក្តីត្រូវការនោះហ្នឹងគឺឥឡូវវា3.5លានដុល្លារខ្ញុំគិតថាវាសំខាន់ណាស់ប្រហែលឆ្នាំកន្លងទៅនឹងតាំងពីឆ្នាំ2016មកយើងបានប្រើលុយអាមេរិកហ្នឹងដើម្បី ជួលឧទាហរណ៍សន្តិសុខសម្រាប់សាលាបំពេញទិញឧបករណ៍សន្តិសុខដូចជាកាមេរ៉ាសុវត្ថិភាពអីអញ្ចឹងជាដើមរួមមួយក៏ទិញរបងដើម្បីធ្វើឲ្យសាលាកាន់តែមានភាពមានសុវត្ថិភាពយើងដឹងថាចំណុចទាំងនោះគឺវាជាចំណុចចាំបាច់ហើយយើងក៏បានធ្វើវាដែរខ្ញុំសង្ឃឹមថា
phụng đại tăng sơn lan nó quan miền rầm đi thà quan miền rầm đi thà có cái đau để sai dương ban thưa cái càng nhiều nằm bay phụng rừng sản thực phi ở sản thực sống được nông sơn lan đâm nó sai để nơi chấm phu để thân nơi chấm phu một tầng ở cái này nó cứ mình men chia thảo với cá mình men chia được cẩn trọng lối để vô từ bậc cụt bậc trên chấm mùi nó thảo với cá để dân từ tu ban bị mấy chữ inu tê đâm nó sai thay mùi này cứ dương cứ chỉ đâm nó sai đâm bay chay tom từ sực đây từ cá thay sen tiền đại xã cùng dương đại sở dương nâng quạt từ cá chụp xe thật không đâm nạ cao mùi đầy dương cầm phong tài rị lụa khi ông xâm ọc quân chung bố bò đầm yên nâng vì thôi khi ông kết đo bì chân nam còn lòng tứ đầy dương miên sức đầy trời ca đầy dương mân ức xâm an thái dương nâng miên vì sao môn chân nam bì bòn đọc bùn bì bòn bà phê nâng khi ông xâm chất đầy dương ban bầm bình sức đầy trời ca tăng bì chân nam bì bòn đọc bùn mùi rồi hôn màu hai dương sắp thang ai nâng cầm bông tài dục chất tục đại trong bố sức đầy trời ca nập bì bà chất bòn nị tiên và xem em nên ở khi đây mình toàn đăng thà ta dương sanh ya away class tập phong tận năng messi thà ta dương ban pra kinh chấp thà vaka bị messi nưng từ lơ away từ lơ cái càng nghe đây dương ban sanh ya thà dương năng pra vi từ lơ nu rung mực on loại kim cơ thà bát bằng hai ní cứ năng từ năng miên con ông chấm tầm po cái nông buôn rồi chieng tầm po nâng cứ viên đồng miên nơi tì nam muối đại kê ai châu tầm mờ bàn mình chẳng ngờ chịu xếp đẹp pon tên nâng sala bỏ kê trong po ca phần đất mưa lang wing từ lơ hơi rành vật thổ bỏ sala ca thôi ở đây nâng cứ dừng thôi giờ điều rồi chín năm mình chẳng hay là tập Paul cứ dùng miền vía xem làm ai mà cho nói vòng phun cọt châu tầm bờ phòng đáy xem em nét đây cọt ngó thật ta cọt lòng máu sờ lá phun sờ lá nó kĩ bàn prapra thà vật cá nó từ lừa vậy khá cứ phục cọt ai châu từ cái website phần đất mờ vía bàn và nói phép phun từ nâng cà ri cá đẹp phun từ lời ca trai vì lui đi dân tụ bàn phần muốn nó cứ dân miền ca chay nâng miền ca bắt đầu chỉ phun miền trung phục quạt hái nâng lời ca tụ phun bao dân cái nạn cam ca ô sai rồi bỏ bắt chưa phun cứ kì bàn tạm đàn mới hơi dân miền bài ca ở đất miền ấy có bài bia nắng nở lên cái thầm phố đâm bay bằng ca đâm là phía chung phố quạt ở phố quạt khơi thả lôi cả đầy phố quạt bàn phố đo chung dương quạt miền chung lưu chút chạy lưu dương thay dương nâng pra viết tờ lưu quay đầy dương sàn này thay dương nâng pra viết nó kiếm chúng còn là trong giải thác kiểu men trong scar rồi mới có trong tôi này ấy trong bộ sầm nô đây nè số thế kiểu còn là chữ non này kiểu trong xua sầm nô hiện lại mình tính về phần tin rằng cầm đầu mấy trong bộ hệ thống nói chuyện là phần cái nông sơn lan dương đang ngay thà sao mà phiếm này cả ở rốn cứ thời cả thôn thiền hay thôn thiền mau pi chấm nói mau pi phục xem xem hay xem hẹp dương đầm bay dương ai bị phía xa khi ở ban si chấm rứ sực đây tất cả thông muối rồi bỏ dương ăn được phiếm chấm bon muối rồi bỏ dương cứ bẹp phòn từ lờ sau có phía pleasure nâng pleasure làm được bao sao được bao nhiêu
dương đăng ai thà miền sơ phẩm án này để có chú từ Wellness Center bỏ dương hay dương thử ca cần lại time dương thử ca mà dương mình ai đó mà cha mình đó số cái phơi phơi trận phơi ở đâu mà nắng bàn tế bờ sân chia như ngọn miền thôn thiên nằm bên cấp công nghiệp đôi nhà xây mosque với quả ban này vậy hay quạt này vậy ông pi cái càng gì là o mình tên cái càng gì enrichment này để thằng càng gì bằng pon sầm lần châm pu cái càng gì bằng pon châm ao con sa mình toàn phim màu ôi một cái cây màu xanh năng nó cứ chỉ cái ca nghe đại dương chạm bách trời thưa đậm bay chỉ ca chùm rồi nhau miền sao mà phiêu không ca ôm rấm dương đang than được không nằm ban mua chùm luôn đôi chị áo lon lon đôi chị nâng green nâng green của đây nó cứ kể ở miền cả thà safe space ở miền gần lại để sự vật lại để quan ai mau từ tu rom để thay cọ cái đau mà nói bớt sinh chỉ dưỡng trong miền đôi thà sẽ cam ở phía ấy chun sắc nơi khẳng cáo dưỡng tư ca dưỡng tư ca lui cả đầm bay sang song cái lạnh rồi mùi cỏ kia đầm bay sải tóc từ những sự kiện trời ca từng hay dựng đơn thân sơn na hay để miền sự kiện trời ca vậy này trên kia nó khi lượng chia tia hó account thì bằng pon nữa bờ sinh dưới đường miền ví dưỡng cua từ miền nó cướp cái lạnh nó cướp sơn na dương nó bên này mình ai tụt tuột anh ấy nhát nó cô cả thay mây nó tê và sân chơi dương mình toàn miền thạ với cá đam bay bằng pin sực cái đây xem ra chất pin môn được bao dương ta hỏi nằng nói ta dương nằng tụi anh ấy nhát tôi lơ con nhiều bài thứ mấy ấy tiết bớt xin nhờ cái càng như cha cha bỏ dương mình toàn miền là tập hiệp bẩm bình vì phong kim trong đăng tha ta dương nâng ai bẩm bình nư kịch sanh giả bỏ dưỡng chấm pu sơ bỏ dưỡng dạng mấy bớt sinh dị dưỡng mình gặp thảm vật ca dạng mình lưỡi cả đang bị sang song kia sang song cần lại đại dương trời cá đang bị đo sự vật đang nô nói bọn mình vừa khơi bọn mình vừa khơi các bạn lượng lượng đi thay hay hay kiếm còn trong lượng viêm rong tiệt đái nó về để dùng chung được nó về bằng pram là nghĩ nè dùng trong đường thay thao cái mười hai chân cái hai cái trong đường thay thao lưỡi cả đại dương từ tua bàn pia measure y pia muốn nó từ lưỡi nó từ nãy ao hái hay đây cái dương từ thua về sang chỉ thay một đòn tiên dương trong mười hai phép của bộ cả tha dương bàn pra tháp ca thằng nó từ lư cái càng nghe đại dương sang giá hay còn phong để thua về tàu tiên và còn thay cái càng nghe đam bay chấm đôi nhau miền địa bàn rạp hiện nó cứ bị thời ca lôi nó cứ sầm làm phèm đom từ một page năm hàng mục tiền diễn phơi nó cứ đam bay mình chạm bay miền dầu vì sa chỉ mấy hai sa chỉ mấy tiền anh chàng khi mình nó trầm trồ rồi mới có miền ấy thời thay thời đấy ở đây dương
luôn vậy trên á vậy là dân thưa nộp tiền thì cứ dân bật to đã bị xong thà với cả xem xin tiền bị khăng rón vận tải viên nơi tại đi thang mình toàn cụm vận tải nằm bây dân ai miền thà với cả cụm rón cứ dân thưa cả lời lời nó không nằm bàn dừa nữa mà ở lại những gì bị hưởng rơ à phô bộ à kia chả lát nữa, xong bây tới rơ à cái rìa rơ kia chả lát nữa có những thời ca lối đây, hay là bây giờ ai thật tu tạo ca thôi cái ca nghe thằng nói những thời ca những thời ca thôi ca lụn lụn thằng anh, nói ở cơn ở cấm đại bàn chào rùm thuộc bản bằng hai này hay kiếm ở quân đại bàn đại tạo kinh bàn đã về chia kinh chậm hay miền là cái nạn từ lồng từ lề chun dương loài nó bên này dương nè tì
dương chấp đam cái chung xa lang vĩnh dương năng thưa cà phê cua bánh tó âm pi đây âm pi cái hai thà lát tập hall âm pi sa bắt đầu một lời cà cướp cướng nong cana cam cà sa la riên chỉ biết sẽ dùng trong cái chế trong pin laptop này sắc xà robot sa ta vì tiện tông giang mắt cứ vì tiện tông không cả cướp cướp nợ tam cả nhà camera sala riêng robot dùng năng anh dùng năng pin net mưa làm pin tin là nấy hai năng pin kêu chlang chlay rồi viên kia từ viên từ mốc làm pin rồi biết rồi thôi giang mắt cứ thả bằng can laptop mà đang tiếc cứ thả dương năng riệp rộp âm pi pil về lì không rịa pil pi chnam còn long phật mộc nè đại dương ban chặt chẽ phơi nó không cả nhà cam ca sala riêng nưng à sầm rập bắt đầu từ lư là tập hol sầm rập sa dương năng đọ strong mưu âm pi kẻ nhà tin là này sập giáng pi còn lại xem xét đại dương ban từ tú sầm rập thui cà về nhét hai năng đoạt lực bằng hai chỉ cái rapport miễn tài căn cái nạn cam ca sala riêng hai dương đăng ai cứ thả dương có năng thui ca sòng cặp phong đá từ lử cả đoạt ca sầm rap sa thiên nạn chun đoạt chỉ mặt tệ sầm rap thui ca plát bắt đầu sòng cặp một lử là tập sầm rap sa năng ai dương miền ai cả xa ní sầm rập bằng hán sầm chưa cả nhà cam ca mà nè quan miền ca từ tu rồi từ hái đôi chân ấy cái thà quạt nét say doctor baker quạt năng lực bằng hán bảo miền tặng bay chậm này năng anh sầm rập bắt đầu chỉ bảo miền tặng can sầm chưa cả nhà cam ca sala riêng sôm tu school tha cả nhà cam ca sala riên tu chi mà show bài yang mấy cái đó cứ buộc quạt nước bàn châu rùm khnông ca cướp cướng đầm nà ca này ai đôi chi này sợi khơ quạt bàn tới châu rùm khnông cam với tì vớt vớn chỉ môi ông ca council of greater city schools hay đôi chi doctor Benitez bàn thuê ca sponsor chỉ mùi lúc mà nè chú AJ Crab đối chứ này dương nâng bằng hai ngàn pin là tập hóa nông chạm sạc xa tìm mùi đại dương bàn thuê ca cục cường dương hạ miền ca tăng bằng hai ngàn tạm cả đàn này hai đối chứ này còn nâng thuê ca bình dụng đôi tỏ tử là nâng dương pin đất mới chạm sạc xa mà phê mùi nơi bên này dân chơi chơi cầm pi cà cướp cướp không cần nạp cam mà cà sala riêng đó nè cứ than nơi đặt đầu cái đá dương miền cà tê à kẹt nội dụng sala riêng pi lục Steinhauser từ căn doctor Baker hỏi không pi chỉ mua khnien năng đá cứ thà dương ban từ tu sáma chơi cần nạp cam mà cà nơi không cầm phật sa sala riêng năng sáma chơi cần nạp cam mà cà sala riêng pi nẹt năng ban từ tu một đầm này thắm mây của quạt bàn chọc cho một nông cả căn một đồng này bằng tòa bị Dr. Williams hay nâng lục John Mayer ban châu này vọt phật tử bị nâng dương chạp đài mà riêng chọn cái hạt thà hạt chân à xâm phòn thầm bầy nâng á đảm bầy thuê dàng mấy cái thà riêng chọn ao việt trăm trừ nâng bị đại dương ban tòa tu sở mà chết cả nạc cả mạc thầm bầy hạt ta ra chân à xâm phòn thầm bầy đội dương khơi nhá cứ thà bộ quạt nắng ban chụp cho mùi doctor Baker mà nẹt tôi mà nẹt thả ta trong ban cách bạch chung rồi biết mách làm bây doctor Baker nó phải đòi chụp bò làm miên chụp biết chun hay dương trời tại miên propon sầm rập quan tro tại căn cách ca rồi bỏ cả nhà cam ca sala riên dương khơi sập hái dương thưa từ tam dương thưa sập từ tam rồi đây ra đời cái đáy, ra đời sạch chữ thế, ra đời rừng nghiên, ra đời bà cà rịt. Dương miền bà cà bị cựu chlong chlai chỉ mời lục A.J. Kraber nơi ai sẽ là riêng Browning. Đàm bây thuê cà bị cựu thả ta dân chọn bà nà vấy xâm rạp cho nam sạc xà rồi bỏ dương. Cảm bị nâng dương miền kì hào ta xịp hợp đáy xâm rạp cả nạ cà mạc cà sẽ là riêng đại trực bàn riêng chọn bằng cà láng. Hãy nực nông nắng cứ thà dương miền cái hơi thà ca nực kích
thả ta con sập hơi này nâng về tới chỉ miền lệ cận chia ra biết mấy môn năng sạch chân chỉ trầm từ nâng cứ tha dương tự tu mà tệ một pi sao mà chỉ cận cam mà ca chấm nón đài mà nó đại bộ quạt ban châu này quạt rui ta hơi nữa dương prang prang thuê ca sang cọt một lư lật tập hồ cắn tay trang sập rập chuối sa nơi pi dương pi đất mưa âm pi chnam cả long phật mỏng nè cứ tha vì miền cả cái prai sập hơi đáy sập rập cận cam mà ca sa la riên làm bay thuê ca phật đạo một lư cô đau giang mấy đại dương chẳng bàn hai cô đang được dân riệp trong riệp đại dương chẳng bán nên cứ thay riệp trong thuê ở căn tay phật xã Dr. Baker quạt bàn riệp trong cô đang ở bọc quạt hai con ông chẳng nào nâng về miền cô đang bây chẳng nãy thuê cả đau một lần là tập hòl ở này sắc xa xâm rạp xa hai miền đời sạc chư thật lẽ nâng dương thuê cả ăn vọt thả ta ở vậy để dừng riệp chấm một nâng vì ăn vô tới vì giang mạch đây nước nóng cách phải chung cả nạc cam mạc ca sẽ là riêng mùi mùi nâng dương thuê ca về nhạc mơ làm bì tinh ở đây rồi bỏ sớ dương thuê ca ăn vô âm bì ca pra cái hai thà calendar xâm rạp khó mơ âm bì sớ nâng bì là rất đầy rồi nghĩa nâng rất đầy phá rị nâng cứ tha cana kamaka sala rien nung ban thuê ca prang prang yang chran che che te kan sahakum hai ni ku chi sara samkhan na samrap samachik cana kamaka neu tam tambon krup krong robos puok kwat rieng rieng khluon nu puok kwat ban chamnai pe neu tam sala rien samrap baek kech prachum che che chmuoy samachik cana សមាជិក នៅ តាម សហគមន៍ សួរ ជា សំណួរ ទៅ កាន់ ពួក គេ វេញញែក មើល អំពី ទិន្នន័យ ហើយ យើង បាន ធ្វើ ការ ស្ទង់ វោះ មតិ ផង ដែរ ដែល បើក ចំហ រយៈ ពេល 3 ខែ តាម រយៈ អនឡាញ និង តាម រយៈ ជួប ជុំ គ្នា ផ្ទាល់ ដើម្បី ចង់ ដឹង ថា តើ អ្វី ដែល ពួក គេ ចង់ បាន សម្រាប់ អនាគត ទៅ ថ្ងៃ មុខ ហើយ នៅ bực ní dương đang thui cà về nhẹ mưa âm pi tinh ở đây đại dương ban từ tuổi pi cà đọ sòng đang ảnh mà đoan tiết dương thui cà sằng cọt từ lư lật pol này sa hà dương miền mê tv lục north mr north thui cà chui này nòm dương âm pi thà thui giang mấy cái thà về xăm sòm nơi pi này dương từ tuổi là dục bò dục sòm pi công châu ruộng một vinh đó nè đối với này là những chủ dương tình đất mơ tơ xâm rạp cho nam sạc xa thay cùng rung cao bỏ dương quạt nâng chạy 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 bí sạc cam mập hiếp xâm rạp cho nam ní hai quạt nâng chạy chạy bằng thaym tiết bà sân chạy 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 lời bằng toàn bàn cục cuốn slide ní cứ thà bằng hai ông bí kê ca đây xâm mạng chạy cả nạc cam mạc ca bàn thuê rụi mà hai nơi khăn ra đời cả đáy dương riệp chom cùng rung ca sầm rạp dứt tất xa sầm khán ná này dương ở bên đất mưu cứ tha về miền ở cây ca sầm rạp cân ca mạc ca sả lạ riêng cụ đá hay năng cùng rung sầm rạp dứt tất xa ní mần mên chỉ cái hai thả tự đau chú bát lo sầm rạp dương thư nô tê ní kron tại chỉ ca bằng hành tru tru sầm rạp ở dương bên đất mưu tư dương thuê ca sang cọt mà lư cùng rung yết tơ sa hay mà đoan tiết cứ tha cùng rung yết tơ sa nên cứ tha việc tới ca bưng bay từ lư ca cướp cuồng pi cái nạc cam mà ca sả la riên dương trời tại kịch cu thả pi ná này dương trời bình lớn pi ná này dương trời bình thoi này hay cứ tha chia ca cướp cuồng tham ấy sầm rạp cái nạc cam mà ca sả la riên sợp từ tam cà plap đô ở biệt về rẻ sản phẩm lực bị cua hai dương đang chọn ai sản phẩm chơi cận nặng cam mà cá đang riết chom chia cùng riêng cù đá hai đang thuê cà pin đất mưa làm pi cây cà khuôn ai nắng sông qua mưa làm pi cây cà đại khuôn ai mà đẹp bàn thuê nắng rùm tiền cà pin đất mưa làm pi là tập hoa sản phẩm sa
nó bị đại dương chiên châu từ đó khai rồi nghĩa năng khai đời cà ri dương tại tại miền rồi bài ca bị bốc lực chiến đấy riệp rọp âm pi cùng rung cho tất xa đại dương miền ca tệ tôn tệ can sa tệ can sa hạ cung chia bị xe tệ can sa sa nâng châu rùm nằm bay bằng hàng chia sầm lên rồi bảo kê tệ tôn nâng LBUSD nâng sầm rạp tới ngày mục hai nơi bây dương chiên châu tạo đó là đời cà ri cho nằm cà rối nữa cứ thả cái nạc cà mạ cá nâng miền cụ đào chế bạc lúa cái nông cà bắt đầu chỉ ăn tình đấy đối chứ này quạt sân khâm thả nâng miền tùm nẹ tùm nông rồi viên khí nha tùm vinh tùm mốc đại nâng trời bàn riêng chom láng xâm rạp bằng càng kết cả tùm mốc đối chứ này khi nhầm xông phá bản tích nâu bì dương kích âm bì kết cả đại dương bàn thuê bì chân nam rùi mọc rùm khí nha ta dương nâng trời thuê dàng mạch tiết nằm bay chú bàn to tùm mốc khi nhóm chọn sản đạp mặt tế, khi nhóm chọn sản đạp biệt và đàm phía nhá. Hãy nâng tôn ọc ca xâm rạp xua mặc cắn khi nhóm. Tệ tôn ọc bì ở vây để khi nhóm bàn lực bằng hai mong nha. Ở lời ní, khi nhóm tôn ọc ca xâm rạp đoàn mặt tế rưu có xua chứ xâm nua. Dr. Benitez hay nâng xâm ma chứa cả nạc ca mạc cạp xinh xinh xông chương. Sống ọc cún. Đói bàn lực bằng hành trua trua. Mình trầm tay bằng hành ở vây đầy dương đang trời thu bằng to. Tiếp bằng tay ở vây đầy dương bàn thu rùi mà hai. Đội lục AJ bàn lực bị khu rùi mà hai. Khi nông cảm vị tình vật vương đầy dương bàn châu rùm nữa. Cứ thà lật tập hò xâm rạp sớm bằng ai cài prai bàn tiết tòa tay cặp kê rìa rồi bỏ một nút thông nâng cài prai sân. Này hai cứ thả chìa cô đang đại dương thuê cả bất đau âm bị cách ca xâm rạp cả nạc cà mạc ca xả lạ riêng nè dương nâng bần to ca cho chết âm bị lật tập hồ xâm rạp xa này hai cứ thả chìa cô đang châm bòn đại dương thuê ca xâm quát tự lưu xa dương nâng cho chết âm bị ca cài prai nâng nông rập điệp về rác bạn ta dương phư sọp tờ tàm cô đau đầm bây bình chạy tha nẹ đài tu sân nà bì kháng kào nụ cứ dương thuê ca sân con tờ lư lật tập hò xâm rạp xa mên ca cục rôn khổng kà nạ kà mạ kà bàn lọ trăm trời nâng cứ mần mên chia rương kà lăng đào cháy đọt nụ tê đòi mù là hai thái dương prăng prang vực hạt rùm khnìa chui khnìa xâm rạp thuê ca sân con tờ lư lật tập hò xâm rạp xa dương khiêm kết thả không được giả pi chnam cả là phật mộc cư dương ban cư thả cái ca đại dương ban phơ nâng vì che ta chiên từ một dạng lươn bị pru ấy mà đoàn tiết dương chọn sang cọt từ lươn là tập hoa xâm rạp xa đôi chân ác cư thả việc đôi chìa trăm trời hai đã bày nơi bên này dương tự chế chọn pi cái ca đại dương riêng ban chậm này riêng chọn phơ mộc nâng á dương chẳng thuê cả sân tình này hay nâng xung ở con chung phố ở ca xâm rạp ở dương miên cả bạc bí cổ nâng bê nà miên phép rai bồ lạ vấy hay nâng bê bí chí riêng bàn dù khơi cứ dương chẳng bình chạy thay dương miên ở ca xâm rạp thuê ca kè đồng râu ở việt trâu sọp tờ tam tương đào xung ở con à vậy để khi nhóm bàn xâm quả khơi môn kế cứ bê nâng khi nhóm ạch bàn châu rùm căn mục đồng này nở lại tê khi nhóm châu căn mục đồng này nở ra đâu rồi nghĩa cho nam bì bàn mà phê môi hồi bình tọa tới khi nhóm bàn thuê ca châu rùm châm này khi nông ca cài prai ca nạc ca mạ ca xả lạ riêng đó ná hồi đại khiêm thọ bập bị sao mong để thỏa mãn cả na dương thưa rồi biếp nâng cái thai dương chậm nay bị bệnh tích bệnh tuổi mau, sầm rạp chay sầm nu hay nâng vay xem xin,
bản tai ở vậy đại khi nhóm bàn phơi nè, không nhập pil, không LBUSD nè, cứ thay khi nhóm chậm nay pil dollar từ pro mui khai, hai khi nhóm bàn riêng sâu tràn nè, âm pi ở vậy đại district bàn riêng chậm phơi mờ, khi nhóm chia sẻ, không cả group grown លោកធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ច្រើនខាងផ្នែកគ្រប់គ្រងយុវឆ្នាំមកហើយអ្វីដែលខ្ញុំបានទទួលការតាក់ទងមកកាន់ពីអង្គការ Council of Greater Schools ហ្នឹងគឺគេហៅថាអ្វីដែលយើងចាត់ចែងនៅតាមក្រសួងអប់រំ District នេះគឺយើងមានសហគមន៍មុនគេបន្ទាប់ទៅគណៈកម្មការជាអ្នកកណ្ដាល រវាងសហគមន៍ហើយនិងបុគ្គលិកសាលារៀននិងអគ្គនាយកសាលារៀនអ្វីដែលសំខាន់គឺយើងចង់ដឹងថាតើសហគមន៍គាត់ចង់បានអីអ្វីដែលគាត់ផ្ដល់តម្លៃមកលើគណៈកម្មការសាលារៀនរៀបចំគោលដៅក្នុងការសុំពិគ្រោះពីសហគមន៍ អ្វីដែលខ្ញុំបានគិតមកគឺថាវាស្របទៅតាមដំណើរការហើយវាលំបាកធ្វើណាស់យើងបានលេងសើចច្រើនអំពីបញ្ហាហ្នឹងជជែកលោកគ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងណាពីព្រោះអីប្រជុំជាច្រើនលើកសាររួចមកហើយនៅពេលណាយើងជជែកអំពីសិស្សដែលគេហៅថាមានចិត្តក្បែរ 20,000 នាក់រៀននៅក្នុងស្គូលឌីស្ត្រិកនេះហើយសមាជិកចូលរួមក្នុងកិច្ចប្រជុំជាមួយយើងនឹងវាតិចតួចណាស់ពីព្រោះអីយើងប្រឹងប្រែងធ្វើសពយ៉ាងយ៉ាងណាមិញវានៅតែមានបញ្ហាលំបាកក្នុងការតាក់ទាញរៀបចំកិច្ចប្រជុំហ្នឹងប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញយើងធ្វើការសង្កត់ទៅលើទំនាក់ទំនងយើងត្រូវបង្កើតឲ្យមានជាទំនាក់ទំនង ពាក្យថាទំនាក់ទំនងហ្នឹងគឺលំបាកដោះស្រាយណាពីព្រោះអីម្នាក់ម្នាក់យល់អំពីទំនាក់ទំនងហ្នឹងខុសៗពីគ្នាយើងចង់បញ្ជាក់ថាគណៈកម្មការហ្នឹងប្រឹងប្រែងធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីអប់រំសិស្សហើយពាក្យហ្នឹងគឺថាវាលំបាកនិងវែងញែកណាអ្វីដែលយើងពិនិត្យមើលទៅនោះចាក់ខុសវិស័យរបស់យើងនោះគឺវាធ្វើឲ្យខ្ញុំមានការខកចិត្ត ខ្ញុំបានទទួលព័ត៌មានខ្លះៗក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំជឿថាព័ត៌មានដែលខ្ញុំបានទទួលហ្នឹងគឺវាអត់សមស្របទៅតាមអ្វីដែលខ្ញុំចង់បានឬក៏ត្រូវការក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំគិតឃើញថាជាឱកាសសម្រាប់អាចទទួលបានខ្ញុំបានជជែកជាមួយប្រជារាស្ត្រហើយពួកគេបានយល់ស្របថាពួកគេជាដៃគូសហគមន៍ ហើយពួកគេអត់ដឹងថាស្គូលឌីស្ត្រិកនឹងជាដៃគូសហគមន៍ជាមួយពួកគេនោះទេដូច្នេះគឺថាវាមានការតាក់ទងគ្នាដែលมันបានប្រកបទៅល្អណាស់ណាយើងត្រូវតែយកចិត្តទុកដាក់ខាងផ្នែកតាក់ទងគ្នានឹងដូចអ្នកស្រីមេហ្គិនបានមានប្រសាសន៍រួចមកហើយគឺថាកិច្ចការมันអាចផ្លាស់ប្ដូរបានទេ លុត្រាតែមនុស្សធំហ្នឹងកែប្រែអាកប្បកិរិយារបស់ខ្លួននៅពេលណាយើងជជែកអំពីការកែប្រែលទ្ធផលសម្រាប់សិស្សនោះណាយើងត្រូវតែធ្វើការតាក់ទងជាមួយពជារាស្ត្រនៅតាមសហគមន៍ដើម្បីឲ្យបង្កើនជាចំនួនទុកចិត្តហើយពួកគេអត់មានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់តាក់ទងជាមួយយើងទេក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវតែប្រឹងប្រែងតាក់ទងទៅកាន់ពួកគេ ខ្ញុំឃើញថារយៈពេល2 ឆ្នាំដែលខ្ញុំមកកាន់កាប់មុខងារនេះគឺថាវាមានបញ្ហាលំបាកដែលមូលហេតុថាជំងឺកូវីដដូច្នេះខ្ញុំមិនដឹងថាមធ្យោបាយដែលយើងត្រូវបង្កើនឹងវាយ៉ាងម៉េចទេក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវតែធ្វើការសង្កត់មកលើការទំនាក់ទំនងគ្នា ជាមួយសមាជិកនៅក្នុងសហគមន៍ដើម្បីបង្កើនចំនួនទុកចិត្តតាក់ទាញឲ្យពួកគេចូលរួមពីព្រោះអីសិស្សរបស់គេនឹងរៀនជាមួយយើងយើងត្រូវតែធ្វើការសង្កត់ហើយខ្ញុំជឿថាយើងបានធ្វើកិច្ចការប្រសើររួចទៅហើយស្របទៅតាមសមត្ថភាពរបស់យើង
Bạn ta dương trời cả chậm này bị tràn tiết thôi cả chia ra biếp đi chìa bàn to chậm đánh lõn hát đến lúc áo rô bàn lực bằng hai nợ bị đại dương prang prang bàn to tới mốc cứ thà dương nâng prang prang bàn tẹ bàn to tới căn xã hạ cung nợ bị đại dương chỉ chế âm bị đâm nai cả tẹ tôn nâng giúp tật xa đảm bày nợ bị đại dương thôi cả tẹ tôn xã cung vì đó là cả ở dương sát đáp hai nâng dương thôi cả kích xâm lăng tới mốc ở vây đại dương chọn bàn rùm khỉa nị cứ chia tầm nẹt tầm nong đại dương đang phơi chia bản to bản toạ tam bứt tới vây đại dương bàn phơi ruồi mà hai chỉ môi sạ cùm nâng cứ dương sừng khâm tha sạ cùm đang châu ruồi chỉ môi dương căn tại tra ấn bị pru ấy dương chẳng bàn vây sầm rập sạ bao dương cột nia khiêm sôm a cún ở trong cuộc lục này cứ lục chọn chơi trong pi ở vây đại dương ban thuê rùm khnhi không được giải pi đáp làm bay khai cần lòng phật mong nữa khi ông kết khơi thả vì ở cả đọc bị xe đại là ba pon mà lời kịch ca cái nhạc mà ca sẽ là liên thuê sập ngày nè nhóm xôm ở quân hai chấm phu lục đọc tờ bàn lực bằng hai rụi mà hai cứ thả ca cài prai cùng rung cục rung được không cả nạc cam ca nữa nè vì sắp tới ta bắt bây sau để khiêm bàn tờ tùa nâng cứ khiêm miền cái hạt dụng khư nhóm bì phép ở chá hai khiêm xôm ở quân ông bì ca lực bằng hai bò rè biến dạng xa mó đôi chì chú hợp bục lực cục cồn niên nia nà tàm district hay nâng sa mạc tập hiệp rà bọc bộ kì riêng riêng khuôn phía đàm nâng phía đại dương phía đất mớ nia sọp tư tàm tâm bò đôi chì lấy buôn chân cứ việc bằng hai ông bì kết ca đại dương bàn thư hay nâng kết ca thamay đại dương bằng trăm bạch tài thư bằng tái dương nâng tài bốc bằng thaym bốc bằng châu lên chân chỉ bị xe chấm pu bắt bị sao đã bỏ lục tổ lục đăng hai thả lục prà sẽ cái đây thay cả đi đâm bay bằng chiếc âm pi at này thả ta sẽ cái đây chụp chế nó bị giằng bay hai bản tòa thời tiết cứ mình men trầm sầm rập tại dương tế riệp chạm cù đào nâng không đem chiếc district cứ dương prà bịa mà giang cái hào thạc cú đau chlát vầy cứ thà việc sầm khăn nà về tệ tôn nâng chùm náy xinh xinh đại rọc bình chồ đôi chân này khi nhóm xôn bằng hai xe kê đây tụ school khi nhóm chồng chạy rùm lên ai nẹ tầng ọc nhiên tụ cả đăng lư mình mình xâm rạp tại cổng tế cứ xâm rạp xa hạ cà rây tu tiền district khiêm trái o đại bệnh bản bản này dây âm bị cột qua chà tầm nạn tầm nông chụp đồ viên kia này hành thuê chỉ nai nòm chứ không rưu so miên ca play chà na đại dương tới thật thơ đã đăng không được đẹp bị chấm còn lòng phật bọc này để giờ bàn bàn hạ cạn ông pi ca này ca sang kết mưa không pi bị chấm tới thay một con nữa tam tận tận nông ca chơi chơi khnì chấm pi không ăn tận này chấm này lúc ở đâu nó lúc miền lối bàn bàn đi dây âm pi sa đẻ, tầm khăn đây cả tầm nào cả thơ mẹ bàn sao mà kịp khen nhỉ nè Craig bàn dây thắt bắp sáu dương rồi mới có cả đọc sáu dương mình cả khâu khen nhỉ âm pi cả vị vót ở ăn vót âm pi cả rất bao ở vậy để bàn tha miền sa đẻ tầm khăn không gặp chung là bao dương ní dương tự cá chơi chơi kia tại vì anh đã tôn trong buồng bị bệnh nạp sen
âm pi ca chấm po pi bách nam từ khẳng mục ní dương tới tận dây âm pi ca bỏ prai tên này hay năng pin đất mơ tên này nên đây bị cầm bực sa áp hi bao lắm nè khi mà ai mơ tên này khó mình khó rồi mới có trâu để bữa nào mơ khó qua nào phải play bị khó khnì à chung phu hả cần chọn lại cái mơ nưng về miền tô sơn á đây bị tô sơn á về ai chia play khnì đầm bay cầm control khnì tập trung khnì tập bình tập mơ hai tới dướng đang ai chơi chơi khnì khnông niêm chia chơi tơ sa đầm bay miền ca chầm ráng lụt lọ nị hai để hai thà cầm phật sa áp hi bao nè cả áp hi bao nưng thật thật như vậy dương tập chặt đai chặt đai khnì chui khnì ở đây dùng tất cả nè, xem lo xem rule, cái hãy chụp xét chụp pattern này, pi sa hạ cung, đại dương bạn đã chụp ball pi sa hạ cung để bạn cái thứ trong đà nâng nè, chỉ cầm bạc sa nâng dương tới thà một dương xem lại chặt, xem lại cái cài mũi dương tới thà cất cù về nhẹ bị phe cướp bại cướp giang, pi pattern này đã miên mộc nâng, khi mà khởi thà miên sa rạc, tầm khăn nè, đại dương hai phần bây giờ ở bờ sân chỉ dương đau ở rầm nứng, chấm nai cà phê và lia chè chè khnì, tập mẹ tẹt tông ở bờ dương cà tẹt tông khnì nứng say pi âm pi tân nền này đại ban đau một pi một hạt chồn được không sân công dương, tập nai cà âm pi cà vị pi tân nền này vừa cách mà nước mà nè miên tu nè ti hay miên cá chê về khóc khóc khnề, say pi, âm pi cá plap đô, âm pi lật pal, rê bê bê rê, dương nằm bên to cá chê chê khnề, tha tầm nào cá âm pi phơ bằng cá âm pi xong phải rê nâng ai bàn o, rùm bàn o, nên chỉ có hạ chốn, để mở để chọn đặt thiên bọt nâng, rùm môi có lẽ khán cầm là dương đặt máu đâm bay, xem ai chặt cầm bạc sa nâng chặt tăng thiên bát đâm bay ở dương bạc ruột khné rồi môi cổ mà hạ chôn vậy, hai môi tiết xem ai là khné nâng dương trăng vậy thà bên ngay bên nào để dương ở trăng chạy chạy cái nữa, dương trai bận chẹt trai đầm lực, anh chỉ phải say âm bi cả bằng cả rồi biết vậy. Miền rừng mùi để tha thơ ca bàn lọ chấm bút nhâm. Hành chế bếp xe ở bí ca chạy rộng lệch ai cả xa. Tha dương thơ ca ta dương bức rục nìm môn, dương môn dương chạy ai cả xa tức lại nà. Chế bếp xe rương dương bán bức rục hai rương cả FMP. Ní chì vật thậu ở bọc rực xuông. Đôi khi nên dương thời miền xong bạc môn, làm bây dương bạc rục nên môn. Dương ta rô còn lại nà môi lõ, dương để thà dương, để thà vì xong sọp cho mong thà. Mà dương cầm thơ dư bê, cầm thơ chắc bê. Bê bê lia xong sọp. Dương nó khơi thà mà thằng ngày sọc mà tất môn có bán, rồi thằng ngày phổ hoa mà tất môn có bán này. Dương thở miên là ca nằm bây dương bực rục nìa tụ bây đòi lẹ khả nè. Bởi dương, tới tới riêng ông bị lật tập hò con xa. Tên ở đây vài dương thơ dân mấy bàn tên ở đây nâng bàn rô, bàn an tên ở đây đòi bà sao bóng phật. Và tên ở đây nâng miên bà giói khăn khá chân bố dương. Ní chìa cách ca đây là đò thông đông màu hạ ở cha mình tên dương thật cực cơ thà
chấm bù dương chỉ sao mà chỉ còn phát sáng thả lỡ dương tự tự bỏ ra miền rồi xong phải bắt tên ở đây nâng tam lệ cả nạn nà đồng bây dương bán sáng khai nha an viê bị nứt mơ viê bị phép mình vui ở chạy lẹ anh chị bà xa dương miền nẹ bật bằng hành nẹ bằng hành nẹ thơ bật bằng hành bỏ ra miền hay dương thả lỡ dương thay đó kê bằng hành bỏ ra miền mà dương hay dương tự tự bỏ ra miền nó không lẽ cả nạn nà hay bê về lia dư bà màn đấy được khi bạn dạy một nông dân tịch mà tật một nữa ngày sọc một nông dân thơ nhóm con đã khơi tha ní cho mình xả đã sầm khăn đài để chỉ cứu thôi nhưng đau chập ở đom cho bố dương bạn dạy cho mùi ê chế hay khi bạn thơ bần đá ở khnì từ bên nhà một dân thơ smile khnì về vấn đề từ mũi á anh chưa biết xem ông bị nhà mơ sập hư ông bị cả thì bảo cách nhá nữa nẹt ban dây âm phi tên ở đây hay được dương trở lại lấy dương cloud mờ dương miên mà chín năm thà là lấy dương thợ bật bằng hai ấy class hai một hai chân nên là chúng lo thà ok lấy thôi giang mệnh cà trượt bị nứt mờ đó mà bị ngày na kề na một hai chân đang chúng lo lại cà bị trượt bị nứt mờ nằng hay dương miên bốc lên thà là thợ rip chấm qua miên trút bên đất mơ nâng ở chạy lại ở xì chấm rơ khăn ông sập hư nâng á là khi bạn mơ nhầm mơ đang tam nhầm ca trong chăm rồi bọc nhầm nút thà tam lẹ khăn nạ đại thà dương nâng mà mên nâu phục hụp đôi thà lọ chọc tê thua ở vầy tam chật dương à dương tra cực thân nạ nạ kê à vầy khla tên ở đây nông lạ thân nạ sạ nà mà khăn tên ở đây nè nạ kê chui tên ở đây nụ nạ nạ chui nè nà à vầy khla thua ai mang ca pháp đô đó là ồ nạ kê mên phép lùm bạ khăn dân kê vậy thời tiết ở dương trần cát đằng hạt ở đây ban than được lại nỉ lõi lại nuôi về ăn lõi dương miên tầng óc nông lệ khả nạn đi từ nông sập hơi nỉ pe vừa liền đại cây bằng hàn bò đầm miên mà dương nước chỉ thắm mấy hay chậm lại bộ dương chỉ cầm bực xá dương thập đau đầu đóm từ lư áp hiba kết anh chỉ biết xét dương trần che vai chậm lại khuôn anh ao chậm lại khuôn anh hi xong rồi chăm mập lại ông bị con sẽ dương đặc nhóm bị tùm lá phiếp là biệt nhà mạch đà dương miên thái dương ai check dương ai bị đặt mơ dương check mơ nè dương thở cất cua cho bác lo hết nè con ai là bầm bấy khai cài mơ khi mơ tới cho bác lo cả muốn cả nhà mơ sắp hơi nữa nhà mơ ở chỗ lệ đỏ lớn là bầm bấy tần đập khai còi mốc khiêm dồn cho bà lo à lời nâng khiêm ai mơ khơi thà bẩn lư từ ngày nã cột nâng về tờ đòn nã đài tu bây giờ nã cái đài còn phật xá thà tờ ca bị trút bị nứt mơ mà khai cho mà khai và dân đã cô ca dân rồi cô đau tì đau để dân chọn bàn chuồng đỏ lớn á ca bầm non rồi bỏ dân vì mình ai chuồng đỏ tích chiêng vì mà phải pram phải sợ dân tới chậm nay dân tích nã mà phải pram phải rồi á, đâm bấy dương trút bình đất lơ cổ cả. Hãy tư đào dương, hãy đưa dương trời thơ, bởi dương bà chung hai, trút bình đất mơ hai, dương trời thơ chân nét lơ. Ông bì cả lãnh cả bà chung, hiện trả lãnh cả bà chung, nâng cứ ca chạy chạy khả nìa. Dương miên xong phở đẹp khá để mà bị tay tạ nó đã dương ai an mơ là dương ai phải lại rồi đã đây bên này dương thơ tầm nào tầm mục cái ca này thơ ban hai được trong chúng ta khi dương như là dương thôi về đợt hai dương từ miền ca sọt chầm niên ở lời này tam nhà mơ ta tạm đây ai chơi vậy đang việc ban chầm đan tầm mục hay hai dương quạt bàn mà châu mờ khai quạt bàn dễ chỉ mới dương hai ao dương bàn thưa lọ chỉ môn hai chỉ biết xét không năm từ một cái nè năm ở lại dương phong ở trip luôn mình pi cả lòng dễ đầm bay trip nết mờ đầm bay thưa mấy ai vì lọ ha anh chỉ biết xét ai bàn gặp miền cao bắt bạn giang tích mà năm hai vị thưa sập châu ông pi cá ông bị xa ca sân chân kết mơ mà mình ca sân chân kết mơ ta khuôn ai phát tỏ thế bằng ca sân chân mơ chỉ không bật xa tạng mùl khi nhóm châu chất ông bị ca sân nà đó ca quam trô ông bị
ca vị phía nâng ca quam trọt tình hình này khiêm cho chất khẳng nạ rừng này chụp nọc này chụp bây xe ông bùi cầm bí tình hình này để tha ca tình hình này đã chia sẵn khai bớt chụp bây xe ca vị phía tam bạch trạch kể tế hả lớn nâng vì anh ở nhà ở dương bàn tọp to chập lươn hay dương anh dễ bàn chập hay bắt đầu là rõm tờ lưu bị ca lụt lúa hay nâng ca chậm ra ơn ở lươn ជាពិសេសដោយថាពីមុនពីមុនពីមុនមកនេះវាពិបាកតាមសពវត្តមុននោះណាប្រវត្តពនុគមុនយើងរលវៈសើលឿនឥឡូវនេះជាឱកាសមួយដ៏ល្អចំពោះអ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុងបន្ទប់នេះដែលឆ្លើយថាបើថាមែនហើយមានដំណើរការណាផ្សេងផ្សេងទៀតទេដែលអ្នកចង់ឲ្យមានយោបល់តបតខ្ញុំគាត់ចង់បន្ថែមតទៀតអ្វីដែលខ្ញុំបាននិយាយពីមុននោះគឺថាការបញ្ហាពិបាកមាន អំពីការធ្វើម៉េចឲ្យយើងមានតំណាក់តំណងក្នុងសង្គមនឹងដ៏មានន័យជ្រៅជ្រះហើយស៊ីជម្រៅមានក្រុមហ្វីលីពីណូមួយប្រទេសហ្វីលីពីនណាដែលមានតើការិយាល័យមួយហៅថាអាប្រិយអនុទៀតខ្ញុំមានពួកម៉ាក់ល្អមួយប្រពន្ធគាត់ជាហ្វីលីពីណូហើយថ្មីថ្មីហ្នឹងបានចែកឋានវិញហើយគាត់ស្គាល់សង្គមនោះជាក់លាស់អានឹងនិយាយក្លែងហ្នឹងទៅឥឡូវក្លែងសហគមន៍ ឥឡូវនឹងវាផ្លាស់ប្ដូរហើយហើយភាគច្រើនមើលនឹងបានរើចេញហើយដូច្នេះហើយចលនាភាពផ្លាស់ប្ដូរហ្នឹងចលនាភាពដែលចលាចរហ្នឹងណាដែលណាមិកវាច្រើនវារើច្រើនអ្នកណានៅកន្លែងណាហើយយើងបានតើយើងបាននិយាយជាមួយគេតកតងគេទេឬអត់ដូច្នេះជារឿងអ្វីដែលថាថ្មីថ្មីទាន់សម័យទាន់ហៅការ อันนี้ให้เดี๋ยวจะการจำนายไปจราจรยังเท่าไหร่แปะลีกัมชิปเปอร์เซ็กสมาชิกนักสังคมแม่แม่เนี่ยต่างอ๊อกเนียเต้ได้อาจจำรานจะหมดเอาชิปปูกางเงียบมากยัง អញ្ចឹងពោះស្ដីអំពីការចេះដឹងនៅស្ត្រាដារដឹកបានអនុញ្ញាតអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងជាមួយដែលអំពីក្នុងដំណើរការរៀបចំជាយុទ្ធសាស្ត្រណាការវិភាគលោកបាននិយាយអំពីអ្វីផ្សេងនោះវាខុសគ្នាចំពោះការគិតអំពីការបတ်ប្រសើរយុទ្ធសាស្ត្រអញ្ចឹងពោះនៅធ្វើម៉េចលក្ខណៈដែលថាភាពល្អនិងភាពអាក្រក់នេះជាលក្ខខណ្ឌ ដែលយើងបានរកដៃភាពជាដៃគូដែលយើងចេញដោយយើងណាយើងបានរៀនបន្ថែមទៀតអំពីដំណើរការចំពោះសង្គមនេះហើយជាមួយកូនសិស្សហើយនឹងចំពោះសហគមន៍ណាដែលពិបាកឈោងដល់ណាហើយនឹងយើងអាចរកអ្នកជំនាញហើយនឹងជំនាញការរបស់គេដើម្បីឈោងដល់ចំពោះសង្គមបែបនោះ ប៉ុន្តែពួកយើងទាំងអស់គ្នានឹងបានស្ដាប់ហើយនឹងបានលឺអំពីភាពពិបាកហើយនឹងភាពមិនសូវពិបាកចំពោះប្រជាបត្តិទាំងអស់នោះហើយបញ្ជាឈមដល់ឥឡូវនេះខ្ញុំសូមការផ្លាស់ប្ដូរដល់យកឱកាសដើម្បីឲ្យពិនិត្យមើលតែថ្ងៃនេះមិនមែនជាវិញ្ញាសាទេនេះជាជាមួយនឹងយើងមើលអំពីសង្គមទិន្នន័យពីថ្មីគេមាន ដូច្នេះហើយរូបភាពមុនដំបូងនេះគឺជាចំពោះខ្ញុំចង់និយាយដំណាងពាក្យដែលថាចេញច្រើនជាងគេបំផុតណាដែលនេះមិនបាត់បង់ទេពាក្យនេះពាក្យដែលគេប្រើជាងគេចូលកូនសិស្សមើលទៅថាជួយថាវាមិនអស់ វាមិនអស់ចាទេដែលថាយើងមើលឃើញអូវៀសនេះថាគួរតែមើលឃើញគួរតែយល់អញ្ចឹងណាអំពីកិច្ចការសាលាទាំងអស់ហ្នឹងប៉ុន្តែភាគច្រើនជាក់ស្ដែងណាពាក្យដែលយើងមើលមិនឃើញថាពាក្យហ្នឹងគឺពាក្យកូនសិស្សព្រោះយើងត្រូវកូនសិស្សហ្នឹងវាគ្រប់គ្រងចំពោះស្រុកខ្ញុំមាន ផែនការមើលស្លាយទាំងអស់នេះដើម្បីឲ្យអ្នកឲ្យមានឲ្យអ្នកបានមើលទៅហើយយើងអ្នកសូមឲ្យមើលឱកាសហ្នឹងម្ដងទៀតណា
Nhưng mình bài tập to tê khoản là tha, ôi nè, ôi bàn cái lệ khởi. Hai miền sầm nô xua. Chúng tôi sẵn cùng thằng ơ. Chúng tôi hai nàng chẳng sẵn đà. Vì miền là transcard chọc nên đã đặt chọc cho ai cái xá. Sẵn nô tí mùi cứ thà. Nên chỉ việc phía nên chỉ bỏ ai thơ ai nâng khờ. សរុបបណ្ដឹងការសង្ឃឹមរបស់អ្នកចំពោះកូនសិស្សនៅ LBUSD នឹងគឺអ្វីដែរគឺជាអ្វីដែរហើយទៅមកតាន់គេមានវិភាគណាវិភាគនៅក្នុងកូនពីតបតចំពោះសំណួរនៅទាំងអស់នោះសំណួរទី2គឺថាតើអ្នកចង់បានអ្វីចំពោះកូនអ្នកហើយនឹងកូនសិស្សទាំងអស់ដែលបាននៅកូនសិស្សទាំងអស់ដែលបានទៅ LBUSD នឹង đồng ý kiến đăng thưa ấy chúng phụ để thả bê thân nạm nâng thưa mấy cái thử trẻ thưa ấy là hay xâm nua tầng ớt nâng bơ thả cái chọn đăng nhằm mấy hay trẻ thưa nhằm mấy bê nạ kê đó thân nạm thì bầm bầy hay xâm nua mùi tiết ta chọn ai câu nẹ đăng thưa nhằm mấy đăng ấy khlác trẻ ấy khlác hay thưa nhằm mấy đăng thân nạm đập bì hay chỉ tu tới thả hà mình khá buôn làm nào trẻ xu thả chọn ai câu nẹ đăng ấy chỉ tu tới hay thưa với chỉ tu tới chỉ thưa phải câu nó bảo nè hay là câu sao tặng ở đây nơi nơi sọc nơi sala LBUSD đó nghe hay trong cái xem nuôi đây cái xuống nâng dương kết âm pi sừng cùng dương thay dương thử ba cần chọn bạch trắng á nè là bảo dương chỉ xem nuôi xuống thành cứ thả ta vẫn trao thơ giống mấy bạn nuông một ai miền phía đó cha nơi con sân đi mùi mùi đại bàn từ riêng LBUSD sở là LBUSD nơi sọc LBUSD nằm ở dân bị cực này bị chạy này chia trong khai này ta nhận mình kết âm pin trái hay xong ai dương mơ tới chậm nay pin và lấy tiền túi đâm bay mơ âm pin tin này ấy để ban tập tour mơ pin dọn bò mà tẹt top to pin sang pin mà hạt chốt nữa nè đàn ông sang sang cùng ở con chụp bộ pin và lấy là bao nhiêu
Vậy để bạn nhầm khơi nhầm biên cả ông bì video ông bì xa xa con xa để thà chôn chết xa bạch mà ớt á. Cảm ơn chị kê tới dù mà nấu phép để con xa miền tầm lầy anh hào chị thà tam đẹp cả đạn nà hào ớt á. Tại nhưng thưa bạn bán bật sật tập phép hay trìm khuôn đậm bây ai stuart ai chậm niên chậm buồn nâng được nhầm kết cư ông bì nâu bạp nâu. Như chân ca bỏ ra miệng đã cho được nhầm tiêu xung nguồn tí bì. Như hai đại dương đã thầm lấy đã xa đã xâm khán. Như hai đại thác không lẽ cả đàn ta đã biết mà thác đã con sân ở ai thơ vậy. Nên là ai thơ bàn. Chị tốt tờ. Này được em kết rồi. Ở con tràn lục. Chị nhắc nhọc ẩm bì ngay bì tí cọng lòng. Bịch. Ở vậy được em lưu ní cứ thá. Mà nữ xu hát ở vậy. Khiêm hát ấy bà nhầm cho chất tí cọng sở lãnh thì cổng lòng bệnh nà nhằm cho chất đầm sọc ní, đầm bón ní chế miền rương bị bay để ta thơ ai thì cổng dương vị xa, vị xe chế bê xe mối cứ ông mà mình chế bà bê ní để ta đò lò đò lù lò cứ để ta phép khóc khía ná diversity nữa phép khóc khía về trả ơn để ta đò si chùm rơ. Đó chả được chả. Còn nâng sân công dường. Đàm bì hát ơn chú mùi sọp khá nha nâng ơn bì ca ăn ở vọt. Đời thà ơn bì ca ăn ở vọt bà bây ni vật bật khoa để khó khá nha. Đó chả ơn. Chị bà xe khá nâng sân công dường. Bùa đời thà kê chọn khơi nhây. Ní việc bằng chạy âm bì cầm đất khí nhóm hay nhờ bỏ rộp ạ khí nhóm. Hay dương khí nhóm mà nói thật đại sao dương mình phép khóc khí nha nâng á. Phép châm rô. Xâm bồ. Hay tới dương ách bàn tới tui cá sạc xa châm phù mà được chất tràn. Dương ách bằng hai nhằm bị ọp ọ sân tố ọm bị bắp bắt hoa khóc khóc khí nha. Hà nên hãy bàn tố tố ca sạc xa vì kì. Khi em khóa chọn màn chạy thà bắt thiên bắt mùi nâng chụp nạch nâng vì ọt bắt bóng. Dương chàng ơi, sơ rồi bỏ dương nâng. Thưa bàn kì thì tu score. Chấm bùa ở quầy đại cọ đầm nang việc cho con miền chấm nửa tục chất từ ngày một nơi về để cọ hiện chấm còn miền làm thà cọ trợ bàn ca chui quan tro nâng chui dục chất tục đặng quan pi xong tỏ hay tiêu bẩn phật dừng chọn ở cọ miền lật phìp bọn to thầm mục tiết thật chịu bốc lực ở mỗi cơ chế sơ từ thế nào đó mà sức xa xâm rạp khiếm chứ mình là rộng thà dương biên ọc ca cũng nông ca như vậy âm pi vì là cả chặt chay chia bằng căn đại ca pi, xem ra bộ quạt nó bây được quạt đây là chọn cắt cả rin sâu con ông bộ quan ông bồ tát bồ tát dương
ca sang song xem kiếm ok bài này cứ dương năng bằng cách cần lại đại mình lực suy đại mình chấm rồi nhau miếng cái thì chấm ran này là này dương bây giờ dương gì ông pi quay đại dương chọn ao còn sa dương quạt ai thua bán quạt đắng ở nó bây giờ quạt một châu rùm không cao rùm không có phần sờ là bỏ dính quạt nó tự bàn cả control cả giúp chế độ đã dương phần mai phần mồ po làm miếng tạc ong làm bay bằng cá chích cột đào bên trái việc chui dương không cá bằng cá bằng cành đài khảo cọ rêu xem ra buộc quạt phòng đáy đội doctor bên đi để scott ban lực là chẳng ta xem đồ xem khăn cứ thật ta dương thua việc rụp biếp nè thua rụp biếp nè nó cứ việc xem khăn đầu chia ta ở quay để dân trời thương chẳng đài xa công dân có bắt đầu làm lại tình lưu và bắt thua phía xa lúc mình lưu có các bạn lược đáy cứ thà dân mình tâm tài ọp ọ xa tố chồng bùa và bắt thua nâng tùm niềm thầm lọp khó khó khăn nữa tí cũng đang làm bây lực túi trong chùm nội ní với đề chỉ cái tạp kích xâm khăn xâm hạp dư nó cứ thả ta ở dương thư dương ná làm bây ai chùm rồi nhỏ mình phim rị lụt lọ phần này càng đang dương từ thuê ná đo đầm lại từ lư chấm nốt nâng được nông sản cùng dương ở cồn đại bàn đại hà đo nâng chai đầm lại nơi cùng đất thay này về không đậm nạc cao đại dương thua ca kết cú dư nâng chùm này phê vô liền rộng chăm nơi tên ở nây rộng chăm nơi bò đồng miên bần to thật tiên bần ta đưa chìa kịch ca nghiệp xây đại dương bàn thuơ dương trở thay bần to bọc xâm hiện tờ mục ní cứ chìa ở quầy đại dương bàn thuơ hay ở quầy đại dương nâng bần to thuơ rừng trong cõi để dựng trên này giấy ở đây nó cứ rồi biết về đây cầu nick chỉ được cầm ru này rồi biết về đây để dựng bàn prapra để dựng prapra để thay mục ở đây để nạp mơ khơi nâng cứ dựng bàn thuộc lu sau mới lục nốt nâng lục Takahashi dương bàn sẽ xây về nơi cái đà nắng về ắt sơn biên để tự thoa thế còn một cái ní cứ chia được biếp ní cứ chia được biếp về đây xem ra cả tập chúng đại dương sân cát muốn từ lời là tập hợp xem ra con sa ní cứ chỉ với đại chỉ lệ cái nào stong đa đôi chỉ nét tự thì cứ dương ai bạn đã châu thực nông consent calendar rồi mới có consent bị vẽ năng anh đang mini tham về
định bộ ban thờ phần bốn màu chẳng dương riệp chấm consent calendar nâng hỏi môn nâng nghe chỗ nông bộ rùm nâng cứ dương ban chùm hỏi dương ban thờ lùm hạt hỏi môn nâng dương màu chỗ thức nông tụp bộ nâng bày bọt chân nào hỏi vì có miền này đáy thà bà xin chìa miền chùm nội na để dương trừ ca phí chà rà na trừ ca phí xa kinh tế to đầu tiên dương ai đọ vì chính vì rịp bệnh vệ này nằm bây dụng một phức rù nằm bây dương ai phụ khẩn thang tiên dương thư được chứ nế vì ai thư ai miền ca miền lập bươn lươn đời nét sử dụng khởi bàn dây chăng ca phái phú này ế lý bọt bọt sắc còn chăng ca cái phái thông bí để nét năng khởi nực nông nực nông tâm rộng này cứ cứ dương cứ dương đã ở bài ca ai nét đăng muốn lời nè mình chạm bạch đưa này chạm mơ này bắt bằng hai anh mà giang nụ tí cứ nè nâng ai bàn dũl bàn đấng nè vầy đại kỳ nâng thư nâng chạy chú nè nâng bắt bằng hai nâng chứ môn nè nâng miền nó cắt nè bê nó nâng ca xua xâm nua rồi môi có bà xua xâm nua đại vì đào thân ngôn tử lơ lật tập phó xâm rách xâm rạp con sơ ní cứ chiều tì hoa mũi thầy dân bà riêng chọn chún đảm bây ở mở khởi thật ta là consent calendar nó vì miền rụp bởi dân mạch vì miền trông thầy dân mạch vì miền đầu chìa rụp bài ca xinh xinh để trở đạm bên chỗ hay kì xinh không tha nè thằng ọc nếp bàn mơ vía sức xa vía muốn nâng dân chụp chùm đảm bây bằng ca ơn ai miên bê vô liê bần thaym nằm bây dân ai phí xa khí nế phí cổ khí nế nơi bê ra dân phí chùm chìa tìa hó ní viê thua ai khẳng nạ kàm ca rõ bò dân ni mùi đại thật tuộc bần tục thật tuộc kịch ca nghe ai nà mùi cư dân miên tạp kịch xong miên tạp kịch bà lò phô khẳng nạ kàm ca đại nên nam đại miền vật miền nước nông cân nặng cam cam đi mui mui nó về được quạt miền sầm núa cứ quạt dừng trọng bạch sầm xua tại bốc lực nội tế cứ dừng ai xua sầm núa từ lơ cân nặng sầm chế cân nặng cam cam đại bàn cứ luôn nặng bàn vừa cái ca nghe chìm mui bốc lực nặng phong đài nói bờ sinh chỉ dừng bàn thuộc cái ca nghe hỏi hay dừng từ ca chấm lại vì phổ nạp sinh dừng ai phổ mai phổ mồi chấm lại nắng dừng phổ đo chuyên kế lại gì cho gì lắng vừa vừa từ lọt màu khuôn dương người ta ta dương bây giờ dương từ tu ban sầm núa nơi khi nào cần sơ khăn đời nắng hay dương mình tâm phía xa dương xua xa cái đây nó không có nạ cam ca bao dương tích cứ dương xe email nhà từ bốc lực nơi cao nâng ở cái đơn thay dương từ thuộc bàn xâm nua phía bay xâm nua đi tới xa dương mạch anh chân tên anh ấy cứ dương bốc quần châu chứ tu nửa tí muối xâm rạm dương chia xâm mạch chất ở bột nâng nói bờ xin chỉ dương sau sớm ơi bốc lực đo chun po đầm miên đưa mọi cái đất nam ấy ao dương bầm bầm bảy ngày muốn dương chu bị chấm dương miên cái tam cái cái nông ca pra ai cái xa thằng nu dục tới sực xa muốn nâng tới bị chấm khi ông đừng thà nhẹ tiếng ốc nia mà nhẹ nâng chấm nai tê vừa liệp ná cái nông ca triêm một bị chấm khiêm nhầm đằng hay khiêm con để nhà bàn chạy làm lệnh này đầm đằng nâng mất tệ để khiêm chọn chạy làm lệnh đẹp con tên nâng mà hạ chân cái châu rùm nữa nghe bớt xanh dương xua
bà sân dì dương tự tu xùm nua tam dạ email chùm nua ca tự tu chùm nua pi mà hà chân nó pi đại dương bà chùm chùm mười quán ta dương tự thua dương mạch bố pi dương xu xùm nua bà tòa dương, dương ai xu xùm nua hay dương ai đăng chùm lại bà tòa khăn ông pi tầm mùi lòng dương chung ngọt thật ta dương tự thua dương mạch hay chùm nốt đề ban lực lượng mà đạn nó không cần sân ở cần sân ở chân đà nắng ta về miền sân đẹp ao mà hai chân còn lại chỗ tầm bờ bàn đại thế không còn là trong lực chậm nổi nắng lang đầm bay ao mà hai chân còn đằng thà còn miền on nó cứ về miền hai bên để dùng chụp chung, dùng chụp chung khi nào chụp chung, nó cứ dùng bắt chân out về từ lề block này mui chẳng thể. Ai cả xa tầng ó đời này sẽ mang về chẳng cứ dùng miên hai cái để dùng chụp chung một bắt chân out, nó cứ dùng chụp chung bắt chân out từ lề chụp nói này mui chia là cái nào cần chọc. Nông cả này bị chán ní cứ chia này mui này tu nè ti được bỏ nè thằng học kia chia xem chắc bộ nông bà tôi cả sực xá vì chúng muốn là dừng muốn chúng muốn dừng chấm muốn bị chán cái on đăng thà nông niềm dừng chia xem chắc ở bộ nó cứ dừng miền tu nè ti dừng miền cả thà assignment miền lòng hạt bỏ dương riêng riêng khuôn dương miên xùm nua bê đại dương chua bà chung lòng nó dương miên xùm nua chỉ tráng bà nay xua xùm nua nó cứ xua nằm bây bầm plư chùm nạch môi chùm nua đại dương mình sẽ dô ai bàn ai bàn chú bà lùa và dương nhóm con đàn trong mình chạy xa lăng quýnh dương ọt bà chung chung mùi khí nìa khăn nông của nạ cam bà ca dương ọt bà chung dương ọt cơ nạ cam bà ca nóng ọt bà chung châu khí nìa tế dương đừng ọt khí nìa bà chung mà nữ khăn nông của nạ cam bà ca rồi bỏ dương niềm mùi mùi thì và con đàn trong chạy phần khiêm trong slide từ lời sản đồ nó sẽ khai khát nè thằng ốc khi nè miền là consent calendar hỏi chăm bố ổng nào để nè thật tù rồi mùi có thảo ca để nè thật tù bà nó cứ dương miền nơi khăn ông nâng thả hỏi nè thằng ốc nít nơi ai bằng to thôi mình chẳng bán chúng ta chấm bua ở với để nhận thời ca guru kia time tiết đôi chiều thì họ kiếm viên chấm nói nơi không công tra nên để dựng trong dụng một guru ở về ba lô time tiết cứ dựng ai lượng về một đại châu từ không consent consent agenda dựng tặng kia miền sách không ca tiên dụng nơi chấm đánh nào mùa dụng một bức rùa nơi khăn ông cần sân calendar dụng năng dụng ai chờ rửa vì dụng một bức rùa này hay như vậy thay ta dụng bức rùa này dụng bí chấm đánh này hay dụng dụng năng bóch nào tự lưu vi nếu khi chờ vậy thì dụng thư chỉ riêng rõ chân nắm dừng phần mai phần mổ việc bầu một châu khnhi chia cần chọn nó cứ đồng bây dừng bách nào tạm mà đón bị đón dừng chia viên chạm bạch thời các bách nào phần bảy đón anh chân tầng đồng bây chỉ kịch mình chấm
khiêm trong vừa từ làm từ slide lịch bốn khiêm ban các cụm nát ra chỉ trả án về phần từ nâng play từ mục hay về phần từ nâng các sna sum từ nâng này đồng bay xem ra bột prapra hay ចំណុចលក្ខណៈចំណុចលក្ខណៈក្នុងការលើកចំណុចអីណាមួយយកមកបុកបញ្ចូលទៅក្នុងរបៀបវារៈនៅក្នុងខែ từ hàng mẫu nâng có chia cả xâm rạp dương khả nông ca bằng ca khảo thà cổ đáu khảo bằng ca go nâng ca rails bằng ca cổ đáu cổ đồ chìa bằng ca đáy dương miên cổ mở râu nâng tăng bạch nam phí phòng một phê lấy nam phí phòng một phê phí tì bằng phật dương nâng miên là tập hợp sẽ đại nằm bề trái chung môi mà chun dương và nước dương kết tha nước nông màn khai từ khẳng mộng ní dương nâng miền là ca thư ca cầm rôn chỉ dự tất xa có đồ chìa bần tỏ kết ca nghe rõ bỏ bột phong đai một loài xâm ốc cân đại bàn phá đo mặt tay bò sâm can sâm can nơi bên đây akun say chưa bây giờ đã sai dương nâng chấp đam ăn ở quán viên được không khai bấm bay kiếm kết thả vía phải chia ai miền bây giờ xem nhà dương mà xin nhà lục ai doctor si brown qua về được qua thứ bắt đầu hành về phần tên nâng này kiếm được bây giờ mở bài ca này em khởi thả miền bị bay buồn đôi chưa proficiency readiness nâng lại nâng lại cứ chia với cứ chia ở các sản phẩm dương phê là dương chọn con cô đau cô đôi chia bằng ca chia bằng can đáy ai bia miên lại cái nạn xăm sọp chứ mùi nâng đầm lại được bao dương nó về đây dương anh hoạt viên được nông khai bầm bùn khai bay khai bầm bùn xong tôi bà kiếm mình trong click chấm lại nâng xong ở xong ở cơn nè tại ở kia xong là bật nắng dựng bàn bật kêu kia từ lời cùng đầu mê không cả có sáng hết thời đại chín năm thứ mấy nữa không phổ phong sơn la nhiều lắm này cứ chỉ bật mùa đại dương liên sốt ban tràn hay bị kêu khnề ban tràn tí tiết dương nằng